បាច់គុណបុរាណខ្មែរយើងនៅបានគេដឹងថាបានវឹកហាត់តាំងពីសម័យបុរាណកាលមកម្លេះដោយមានច្រើនប្រភេទខុសៗគ្នារួមមានដូចជាក្បាច់គុណរបស់កតោក្បាច់គុណយុទ្ធគុណក្រមខមក្បាច់គុណបោកចំបាប់ក្បាច់គុណដំបងវែងក្បាច់គុណប្រដាល់សេរីនិងក្បាច់គុណជាច្រើនទៀតGanzberg Kun Khmer ចំបាំងកំឡុងរាជសីបាទសូមស្វាគមន៍មកកាន់កម្មវិធី Ganzberg World Kun Khmer សូមអនុញ្ញាតគោរពជម្រាបសួរដល់សម្ដេចទ្រង់ឯកឧត្តមលោកជំទាវលោកស្រីអ្នកកញ្ញាដែលកំពុងទស្សនានៃការផ្សាយផ្ទាល់តាមរយៈកញ្ចក់ទូរទស្សន៍ Town Full HD TV ទស្សនិកជនដែលទស្សនាតាមរយៈ Facebook Page Town Full HD TV និង Facebook Page របស់ក្រុមហ៊ុន Ganzberg ជាទីគោរពស្វាគមន៍មកកាន់កម្មវិធី Ganzberg World Kun Khmer ទឹកដីខណ្ឌកំពូលរាជធានីភ្នំពេញបាទអរគុណច្រើនចំណាំសម្រាប់វត្តមានរបស់ពុកម៉ែបងប្អូនដែលទស្សនានៅទីនេះក៏ដូចជាទស្សនានៅតាមគេហដ្ឋាននៅក្នុងរាត្រីនេះសរុបទៅគឺ10គូអញ្ចឹងពុកម៉ែបងប្អូនកុំភ្លេចផ្ដល់នៅកម្លាំងចិត្តជូន Ganzberg ទាំងអស់គ្នាមួយ Yes, ladies and gentlemen, and welcome to Ganzberg World Kun Khmer. Nyum Solang Kun Khmer. I'm Andrew Whiteler, and alongside me is the main men on the mic, MC Buta and MC Ricky. Tonight we will bring you some historic action with the Ganzberg 8-man tournament. 8 will enter and 1 will leave a legend. Tonight we will make history and you'll be able to say, I was there. Ladies and gentlemen, let's go! បានអញ្ចឹងមានន័យថានៅក្នុងថ្ងៃនេះគឺជាថ្ងៃបោកពិសេសមែនទែនមានវត្តមានបាទរហូតដល់3រូបបាទដែលជាពិធីករនៅលើសង្វៀនបាទ Ganzberg World Kun Khmer វត្តមានខ្ញុំបាទ MC វុធា Andrew ក៏ដូចជាលោក Ricky បាទដែលជាពិធីករនៅលើសង្វៀនក៏ដូចជាការអធិប្បាយទាំងភាសាជាតិរបស់យើងក៏ដូចជាទាំងភាសាអង់គ្លេសបាទជូនទៅដល់ទស្សនិកជនទាំងជាតិនិងអន្តរជាតិដែលបានទស្សនានៃកម្មវិធីបាទនាំមកជូនដល់ Ganzberg ទឹកដីខណ្ឌកំពូលរាជធានីភ្នំពេញបាទនៅក្នុងថ្ងៃនេះផងដែរបាទចំណាំមិញពីកម្មវិធីបាទ Ganzberg World Kun Khmer ការប្រកួត 8-man tournament បាទដណ្ដើមនៅខ្សែក្រវ៉ាត់ 8-man ក៏ដូចជាបាទម្ចាស់ជលីភីបាទសម្រាប់កីឡាករកម្ពុជារបស់យើងបើជំនះបាទ Ganzberg បាទក៏មានរង្វាន់ពិសេសគឺកំប៉ុងមាសបាទអញ្ចឹងចាំមើលជប់នេះកីឡាករកម្ពុជារបស់យើងអាចទទួលបានរង្វាន់ពិសេសកំប៉ុងមាសពី Ganzberg ឬមួយក៏យ៉ាងណាជាមួយនឹងការប្រកួតរដូវកាលទី5ហើយបាទអញ្ចឹងរដូវកាលទី1ទី2និងទី3បាទធឿនធីរ៉ាទី1ធីរ៉ាបាទបានឡានបាទទី2បានផ្ទះវីឡាទី3របូតកំប៉ុងមាសនៅទឹកដីខណ្ឌកំពូលរដូវកាលទី4ការប្រកួត 8-man tournament ពេជ្រសម្បត្តិបាទគឺទទួលបានខ្សែក្រវ៉ាត់ជាមួយនឹងកំប៉ុងមាសអញ្ចឹងចាំមើលរដូវកាលទី5របស់យើងនេះ10000 មេឃាប្រភេទទម្ងន់63គីឡូក្រាម500តើអាចទទួលបានជាមួយនឹងខ្សែក្រវ៉ាត់ 8-man tournament ពី Ganzberg ដែរឬមួយក៏យ៉ាងណានោះអរគុណបាទអញ្ចឹងពីកម្មវិធីរបស់យើងជាបន្តមុននឹងចាប់ផ្ដើមនៃការប្រកួតគូដំបងចាប់ផ្ដើមគឺគូអន្តរជាតិវគ្គជម្រុះជុំទី1ការប្រកួតដណ្ដើមនៅខ្សែក្រវ៉ាត់តែម្ដងបាទជាបន្តខ្ញុំបាទក៏សូមគោរពអញ្ជើញវត្តមានភ្ញៀវជាតិនិងអន្តរជាតិបាទដែលបានបាទចូលរួមបាទទស្សនាផ្ទាល់បាទទឹកដីបាទខណ្ឌកំពូលបាទរាជធានីភ្នំពេញនៅក្នុងថ្ងៃនេះបាទក្រោកឈរឡើងដើម្បីគោរពទង់ជាតិ
បាទនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជារបស់យើងនិងគ្រប់វិញ្ញាណក្ខន្ធវរៈកងទ័ពដែលលោកបានលះបង់សាច់ស្រស់ឈាមស្រស់ដើម្បីការពារបូរណភាពទឹកដីនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាគោរពទង់ជាតិនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាគោរពបាទអរគុណសូមសម្រួលអេរីយ៉ាបនបាទចឹងឥឡូវនេះបាទពីកម្មវិធីរបស់យើងបាទបន្តបាទមុននឹងចាប់ផ្ដើមនៃការប្រកួតបាទគូដំបូងនៃកម្មវិធីរបស់យើងបាទគឺយើងគូប្រកួតបាទដណ្ដើមនៅខ្សែក្រវ៉ាត់ 8-man tournament តែម្ដងវគ្គជំរុញនៅក្នុងជុំទី1បាទអញ្ចឹងជុំទី1កីឡាករដែលបានជួបគ្នាគឺត្រៀមជាស្រេចតែម្ដងដោយសារតែមានការចាប់នៅគ្រាប់ពេញពងកាលពីម្សិលមិញបាទជាបន្តខ្ញុំបាទក៏សូមគោរពអញ្ជើញបាទ Mr. Brun បាទតំណាងបាទពីបាទខាង Ganzberg បាទលោកមានមតិយោបល់បាទសំណេះសំណាលបាទជូនដល់ទស្សនិកជនរបស់យើងក៏ដូចជាកីឡាករបាទដែលបានចូលរួមប្រកួតនៅក្នុងថ្ងៃនេះមុននឹងចាប់ផ្ដើមនៃការប្រកួតបាទកម្មវិធី Ganzberg World គុនខ្មែរទឹកដីខណ្ឌកំពូលរាជធានីភ្នំពេញបាទអញ្ចឹងបាទ Mr. Brun បាទលោកជា Broom Master បាទរបស់ Ganzberg Good evening បាទចឹង Brew Master of Ganzberg បាទនៅលោកបាទឡើងមកមានមតិយោបល់នៅក្នុងកម្មវិធីបាទសូមគោរព Hello Kun Khmer fans បាទចឹងលោកបាទជំរាបសួរបាទបងប្អូនដែលជាអ្នកគាំទ្របាទរបស់គុនខ្មែរ Today the historic Ganzberg 8-man tournament returns again with a legendary golden can, the first and only golden can in Kun Khmer. បាទអញ្ចឹងខ្ញុំបាទក៏សូមបកជូនទៅដល់ទស្សនិកជនរបស់យើងបាទលោកបាននិយាយថាថ្ងៃនេះបាទកម្មវិធីដ៏ធំបាទប្រវត្តិសាស្ត្របាទ Ganzberg បាទ 8-man tournament បានត្រឡប់មកវិញសាជាថ្មីជាមួយនឹងកំពង់មាសបាទដ៏អស្ចារ្យដែលជាកំពង់មាសដំបូងហើយតែមួយគត់នៅក្នុងប្រវត្តិសាស្ត្ររបស់គុនខ្មែររបស់យើង Season 1 we had our brand ambassador Tian Tiara. Season 2 Peak Sambat. And this season, our brand ambassador, Mian Mekea. បាទអញ្ចឹងរដូវកាលទី1បាទធឿនធីរ៉ាដែលជា BA បាទសម្រាប់រដូវកាលទី2បាទពេជ្រសម្បត្តិបាទគឺបាទក៏បានបាទឈ្នះបាទជាមួយកំពង់មាសបាទហើយរដូវកាលនេះមឿនមេឃាបាទដែលជា BA បាទរបស់បាទ Ganzberg ផងដែរ I truly believe you can win the golden can this season.
បាទអញ្ចឹងគាត់ជឿជាក់ថាអ្នកដែលអាចយកកំពង់មាសបាននៅក្នុងរដូវកាលនេះបាទអញ្ចឹងបាទលោកជឿជាក់បាទថាអាចយកកំពង់មាសបាន Let's watch together and make history. បាទតោះបាទអញ្ចឹងយើងចូលរួមទស្សនានិងបង្កើតប្រវត្តិសាស្ត្រថ្មីជាមួយគ្នាទាំងអស់គ្នាបាទ Enjoy the evening. បាទអញ្ចឹងតោះបាទរីករាយទាំងអស់គ្នាបាទសម្រាប់បាទរដូវកាលថ្មីនេះបាទជាមួយនឹង Ganzberg បាទការប្រកួតនៅដើមខ្សែក្រវ៉ាត់បាទ 8-man tournament បាទអញ្ចឹងឥឡូវនេះបន្តមកទៀតបាទក៏មាន fan របស់ជើងបាទណាមបាញ់នេះបាទអាយ៉ានេះមកហើយបាទអញ្ចឹងគឺបាទសូមធ្វើរឿងមួយសិនអាយ៉ាបាទខាងណាចេះខ្ញុំសង្ស័យខ្ញុំមែនមើលទៅអូខាងណាចេះអូខ្ញុំឃើញកាន់តុក្កតាមួយថ្ងៃតាមពិតបាទ fan របស់ Mr. Brun បាទដែលជា Brun Master របស់ Ganzberg យ៉ាបាទបានតុក្កតាមួយបាត់ហើយបាទឃើញទេបាទអរគុណស្មានឲ្យខ្ញុំតោះឥឡូវសូមរូបថតអនុស្សាវរីយ៍មួយសិនបាទតោះឥឡូវសូមរូបថតអនុស្សាវរីយ៍ទៅចូលគៀកគាត់បន្តិចបាទអរគុណបាទ Mr. Brun បាទដែលជា Brun Master របស់ Ganzberg បាទអញ្ចឹងដែលលោកបាទឡើងមានបាទចំណាប់អារម្មណ៍បាទបង្ហាញចំណាប់អារម្មណ៍នៅលើនៃកម្មវិធីបាទ Ganzberg World គុណខ្មែរនៅក្នុងថ្ងៃនេះបាទទឹកដីបាទខណ្ឌកំពូលបាទរាជធានីភ្នំពេញបាទដែលបានបាទកតុកតាមួយបាត់ហើយបាទនេះអញ្ចឹងគឺសរុបមកវិញបាទលោករីគីបាទសាលាករបស់យើងអាចសម្រាប់បានបាទអញ្ចឹងសរុបមកវិញមានន័យថា fan របស់បាទ Mr. Brun គឺច្រើនបាទច្រើនដោយសារតែគាត់បាទជួយសង្គមយើងច្រើនហើយគាត់ផ្ដល់នៅការប្រកួតកម្មវិធីធំច្រើនអញ្ចឹងទៅ fan អ្នកគ្រប់គ្រងគុណខ្មែរក៏ដូចជាប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរស្គាល់គាត់ច្បាស់បាទអូខេអរគុណតោះឥឡូវនេះយើងចូលមកដល់ការប្រកួតហើយបាទជាគូដំបូងបាទនៃកម្មវិធីរបស់យើងបាទការប្រកួតដណ្ដើមខ្សែក្រវ៉ាត់បាទ 8-man tournament វគ្គជាមួយក្នុងជុំទី1បាទប្រភេទទម្ងន់63គីឡូក្រាម500គឺកីឡាករបាទអេស្ប៉ាញត្រូវប៉ះជាមួយនឹងកីឡាករអូស្ត្រាលីបាទខ្ញុំបាទក៏សូមប្រកល់ទូនាទីបាទជាបន្តទៀតបាទជូនដល់គណៈកម្មការបេតិកទេសរៀបចំប្រកួតប្រដាល់គុណខ្មែរចា៎ខ្ញុំសូមអរគុណលោកលោកស្រីបងប្អូនប្រិយមិត្តទេសជននឹងទូរទស្សន៍ជនទាំងអស់ជាទីគោរពនិងជាទីមេត្រីដើម្បីជាកិច្ចចាប់ផ្ដើមនៃការប្រកួតរវាងគូទី1នេះខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតជម្រាបជូនអំពីសមាជិកភាពលោកអញ្ញាកដានឹងចែកក្រមគូអន្តរជាតិទី1ដែលជាគូប្រកួតវគ្គជម្រុះដណ្ដើមខ្សែក្រវ៉ាត់អញ្ញាកដាលោកវងស៊ីថៃចែកក្រមទី1លោកដួងបូរីចែកក្រមទី2លោកជាតាំងគាចែកក្រមទី3លោកម៉ៃទីចន្ទថាចែកក្រមទី4លោកអិនវិចិត្រនិងចែកក្រមទី5លោកសួងសវណ្ណថាសូមអញ្ជើញទៅកាន់ទីកន្លែងបាទអញ្ចឹងឥឡូវនេះបាទអរគុណបាទអញ្ចឹងឥឡូវនេះបាទពីកម្មវិធីរបស់យើងបាទលោករីគីបាទយើងក៏មានសូពិសេសបាទមួយទៀតបើកទំព័រនៃកម្មវិធីរបស់យើងដើម្បីទុកពេលឲ្យកីឡាករអំបញ្ញមិញគាត់មានពេលសម្រាប់បាទអញ្ចឹងបាញ់មិញនេះបន្ទាប់ពីក្រុមទង់ជាតិមកគាត់អាចរុំដៃរុំអីបន្ថែមបាទដើម្បីបាទទុកពេលសម្រាប់បាទជាបន្តបាទពីកម្មវិធីបាទរបស់យើងក៏មានបាទក្រុមសិល្បៈបាទគឺលខោនខោលបាទសម្ដែងជូនដល់ទស្សនិកជនរបស់យើងបាទទស្សនានៅក្នុងរាត្រីនេះផងដែរដែលនាំមកជូនដោយ Ganzberg ទឹកដីខណ្ឌកំពូលរាជធានីភ្នំពេញបាទខ្ញុំបាទក៏សូមប្រកល់ទូនាទីបាទជូនដល់បាទក្រុមសិល្បករសម្រាប់ការនេះរបស់យើងបាទសម្ដែងលខោនខោលជូនដល់ទស្សនិកជនបាទកំសាន្តដូចតទៅសូមជូន
ទាំងទស្សនីយភាពល្ខោនខោលក្នុងរឿងរាមកេរ្តិ៍ដកស្រង់ត្រង់ឈុតអាសោសែងអាទិត្យนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังอรตนังกเรามิธัมมังอรตนังกเรามิสังฆังอรตนังกเรามิสักเกกามเมจรูปเปกิริสขะรัตเดจันทลเควิเมียนเนติเปรัตเทจักเกียเมแกรุวันนะแกหะเนเกหะวัตถุมเหเคเตภูมิจะยวนตุเตวิจละทละวิสเมยะแกะกันทบปเนียกีติดสันตาสันตเกยังมณีวระวัจนังสาเทโวเมสนันโตธรรมสวรรคโลอะยังเปตันตาธรรมสวรรคโลอะยังเปตันตาธรรมสวรรคโลอะยังเปตันตาเพลงสาธุกาเจ้าโอ้เย่เจ้าโอ้เจ้าโอ้เย่เจ้าโอ้เจ้าโอ้เย่เจ้าโอ้ ក្រុងលង្កាបូរីទ្រង់អើយសែនឈឺចាប់ក្នុងហរតីព្រួងតែចាញ់ដៃប៉ាស្វ័យមនុស្សសាអិនស្រាក់ស្រានណាដងនោះអាសុរាខេតយាវងពងព្រះព្រមាគង់ក្នុងពុនលាសាញ់ចង្កិតរកមជ្ឈបាយភ្លឺងងឹតសម្ដៅពុនលិនសម្រាប់មនុស្សសាលោកគង់បានបន្តិចក៏ស្រាប់តែនឹកដល់អាសោសែងអាទិត្យទ្រង់ក៏បញ្ជាថាមើលណែឯណាសេនាព្រះករណាថ្លៃវិសេសអាល្អហើយឥឡូវនេះចូលឯងហ៊ាវហោះផ្លេចផ្លោះទៅអញ្ជើញអាសោសែងអាទិត្យឲ្យមកគាល់នឹងយើងជាបន្ទាន់ឬទេព្រះករណាថ្លៃវិសេសទទួលព្រះរាជបញ្ជាក្រាទូល
ក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះចៅអធិរាជក្រុងលង្កាបុរីល្អណាស់សែនអាទិត្យស្ដេចយក្សាឥឡូវនេះណាពួកប៉ាស្វ័យមនុស្សសារុករៀនទុនត្រៀនចិត្តដល់ក្រុងលង្កាបុរីឥឡូវសូមទ្រង់គំនៅអល់ឯកគង់ស្ងៀមធ្វើអ្វីណាចេញជួយធ្វើសកសង្គ្រាមជ័យប្រឡាយពួកប៉ាស្វ័យមនុស្សសាតើមាសជាថាយល់យ៉ាងណាដែរពិតទូលព្រះបង្គំស្ម័គ្រចិត្តស្ម័គ្រកាយការពារក្រុងលង្កាបុរីកំចាត់ពួកប៉ាស្វ័យមនុស្សសារក្សាពូជពងអាសូរាចេញធ្វើសង្គ្រាមមិនរាដៃទោះបីជីវិតខ្សែក៏មិនរាថយដែរណាក្រាបទូលហើយទូលបង្គំក៏បានរៀបចំក្បួនទ័ពជាស្រេចចាំតែរាជបញ្ជាទេណាក្រាបទូល Yeah, oh yeah.
សែនអាទិត្យក៏បានបញ្ជាសេនាទាំងអស់គ្នាណាក៏តាមបញ្ជាព្រះចៅក្រុងលង្កាឲ្យយើងលើកទ័ពចេញច្បាំងនឹងមនុស្សសាជាការប្រញាប់ស្ដាប់បានទេទទួលព្រះបញ្ជាក្រាបទូល សម្ដេចព្រះនរារាមាលុត្រង់តតយល់សេនាគង់គាល់ត្រៀបត្រាក្នុងព្រះពន្លានីតិសែនខ្វល់ពុនពេកក្រៃផ្លែកអីតែអាសូរិយាងងឹតអាប់អស់រស្មីស្ទើរតែញាត់ដីផ្អើលអស់សពសត្វព្រៃនៃទ្វីបបាសង្ការអារម្មណ៍នោះពុនប្រមាណខ្សាត់សានក៏ក្រឡេកនេត្រាទៅឃើញអសោពិភេកហោរា
ហើយក៏មានអំរាស់ត្រាស់ថាណែអ្នកពីភេទហោរាយចូលបាគុនគូទុះទាយទៅមើលតថាមានហេតុភេទយ៉ាងណាហាក់ដូចសុកស្រួលដូច្នេះណាពីភេទហោរាពីភេទហោរាកាបលឺព្រះតម្រាស់ត្រាស់ចំអង្គអាត្មាដូច្នោះហើយមិនកន្តើយក៏ឈោងចាប់ក្តារឈ្នួននឹងដីសមកគុនគូតាមកម្ពីត្រៃវេទសង្កេតតាមត្រៃយុទ្ធត្រៃដាឃើញជាកាណាក៏ទូថាបពិតព្រះអង្គម្ចាស់ឬសេរសាកាណាខ្ញុំហើយបើតាមជើងលេខឆ្លើយថាគឺតបអាសូរអាសែងអាទិត្យអាសូរានោះក្រុងរៀបត្រៀបត្រានៅឯសមរភូមិជ័យឯនោះក្រាបទូលល្អហើយណាបើដូច្នេះតើបានអង្គឯណាចាញ់ទៅធ្វើការជាមួយនឹងវាបានទៅអ្នកពិភេកហោរាក្រាបព្រះអង្គទូលីព្រះបាទគ្រានេះសូមព្រះអង្គបញ្ជាឲ្យបាសុគ្រីបហនុមាននឹងនៅល្អែកទើបអាចចេញទៅធ្វើការនេះបានណាក្រាបទូលណែបើដូច្នេះសេនាណាឆាប់ទៅហៅអញ្ជើញបាសុគ្រីបហនុមាននឹងនៅល្អែកនោះមកគាល់នឹងយើងព្រាមឬទេទទួលព្រះបញ្ជាក្រាបទូលសូមក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះអង្គល្អហើយឯកអង្គសេនាទាំង3អង្គាក្នុងគ្រានេះចូលបារៀបចំពលសេនាចរចេញរាជត្រាច្បាំងនឹងយក្សាឈ្មោះថាសែងអាទិត្យជាការប្រញាប់ឆាប់ចុះណាទទួលព្រះបញ្ជាក្រាបទូលសុគ្រីបលុះបានទទួលព្រះបញ្ជាពីព្រះនរាយរាមាស្រេចក៏កើនពលសេនាបើតាមបញ្ជាអង្គអវតារឲ្យកើនសេនាទៅច្បាំងនឹងយក្សាឬទេសេនាទាំងអស់គ្នាទទួលបញ្ជាក្រាបទូលលុះមកទល់មុខស្រេចកាលណាបាសុគ្រីបស្ដេចស្វាក៏វិចារថាណែអាសោស្អុយក៏គ្រោកសំរុយសន្តានបើឯងខ្លាំងប្រយ័ត្នខកប្រានក្បាលឯងនឹងបានធ្លាក់ដល់ដីជាជាពុំខានណាអាយើអាស្វាព្រៃតូចល្អិតព្រាបស្មើនឹងបាតជើងហ៊ានពោលពាក្យប្រហើនមិនខ្លាចស្លាប់បើខ្លាំងចូលមកជាការប្រញាប់ឲ្យដឹងថ្មីដៃយើងខ្លាំងប៉ុណ្ណាយើអាយយងល្ងងអប្រៃមានចិត្តដេរថៃចិត្តសាមានពូជឯងជាចៅតសន្តានឆក់ប្លន់ដីគេមិនប្រមាណបើចង់សុកប្រានដកតបចេញទៅវិញភ្លាម អ
ច្បាំងឈ្នះលើពូជពងយក្សាស្រេចកណាសម្ដេចព្រះរាមអង្គអវតារក៏កែនពលសេនាវិលត្រឡប់ចូលព្រះពន្លាជ័យវិញបានដូចព្រះរាជាហឫទ័យយាអូយេបាទសូមសំឡេងផ្ទះដៃឲ្យខ្លាំងៗមួយបាទអូតបយើងឈ្នះហើយបាទឈ្នះទៅលើបាទចៅឆ្លៀនពៀនចៅឆ្លៀនពៀនឯងចៅសៀមមកនោះជាឆ្លៀនពៀនបាទអញ្ចឹងគឺជាបាទមាញ់នេះគាត់មកឆ្លៀនពៀនបាទអញ្ចឹងមានតែតបស្វាហើយបាទមករឿងហើយតួតែគាត់ម្នាក់ហើយស្រែកម្នាក់ឯងថាខ្ញុំទៅខ្លាំងបាទតោះឥឡូវសុំកម្លាំងចិត្តឲ្យបាទលោកគ្រូមួយបាទលោកគ្រូម្ចាស់សំឡេងមិញទទួលយកផងគ្រូអើយសុំខ្លាចហើយមករឿងម្នាក់ឯងឲ្យសុទ្ធបាទអរគុណបាទអញ្ចឹងឥឡូវនេះគឺយើងមិនបង្អង់យូរទេបាទជាមួយនឹងការប្រកួតបដាល់គុណខ្មែររបស់យើងកម្មវិធី 8Men Tournament ដណ្ដើមនៅខ្សែក្រវ៉ាត់វគ្គជំរុញនៅក្នុងជុំទី1បាទអញ្ចឹងសម្រាប់ប្រភេទទម្ងន់63គីឡូក្រាម500បាទដូចខ្ញុំបាទក៏សូមគោរពអញ្ជើញវត្តមានកីឡាកររបស់យើងបាទចូលមកកាន់បាទសង្វៀនដើម្បីធ្វើការប្រកួតតែម្ដងបាទសម្រាប់ជុំទី1របស់យើងគូទី1នេះបាទគឺអេស្ប៉ាញបាទត្រូវប្រកួតបាទជាមួយនឹងកីឡាករមកពីអូស្ត្រាលីបាទខ្ញុំបាទក៏សូមគោរពអញ្ជើញវត្តមានកីឡាករមកពីប្រទេសអេស្ប៉ាញលោកលោកស្រីនាងកញ្ញាជាទីមេត្រីសូមស្វាគមន៍វត្តមានកីឡាករបង្គោលក្រហម Nicholas Sanabris Ganzberg គុនខ្មែរ In the first bout of our Ganzberg World Kun Khmer 8-man tournament, born in Bogota, Colombia, living in Spain with 67 fights for his name, from the red corner, Nicholas Sanabria. Ganzberg គុនខ្មែរស្វាគមន៍អ្នកខ្លាំងនំគ្រប់ទិសទីបរិយាបង្គោលខៀវជាកីឡាករដែលមកពីអូស្ត្រាលីលោកលោកស្រីនាងកញ្ញាស្វាគមន៍បង្គោលខៀវសានីម៉ាវ Ganzberg គុនខ្មែរ Introducing his opponent, just 20 years old and hailing from the land down under, from Cairns, Australia, Sonny Moore! បញ្ចេញតែជាតតាំងប្រយុទ្ធជោគជ័យមកមិនស្លាប់ស្មារតីដើម្បីគុនខ្មែរ បាទអញ្ចឹងឥឡូវនេះវត្តមានកីឡាករទាំងពីររូបបានបង្ហាញខ្លួននៅលើសង្វៀនហើយបាទសង្វៀនបាទ Ganzberg បាទ World បាទគុណខ្មែរបាទនៅក្នុងថ្ងៃនេះដែលនាំមកជូនដោយ Ganzberg បាទទឹកដីខណ្ឌកំពូលរាជធានីភ្នំពេញបាទ Ganzberg លើកស្ទួយគុណខ្មែរឡើងដល់កម្រិតពិភពលោកបាទ Ganzberg ឆ្ងាញ់លើពីស្រាបៀរធម្មតា Ganzberg Royal German Premium Beer បាទលោកកញ្ញាកណាក៏ពិនិត្យទៅលើបច្ចេកទេសនៃការរៀបចំខ្លួនរួចរាល់បាទខ្ញុំបាទក៏សូមប្រកោតួនាទីជូនដល់លោកកញ្ញាកណាដែលជាអ្នកគ្រប់គ្រងការប្រកួតលោកវងខ្មែរ ប
$67 white, fight 7, 40 wins, 20 losses, 7 draws for Nicolas Sanabria, hailing from Bogota, Colombia. This one should get us off to a flyer. Nicolas, very much known for his explosive style, very aggressive. Sonny Moore, really exciting talent coming out of Cairns, 18 wins to his name, just 1 loss. Very talented young man. Excited to show what he can do. He comes here with no fear, lives for the sport, lives for the feeling, lives to perform in a stage like this. Opportunity. Okay. What a challenge that awaits these gentlemen. This is my 3rd time covering the Ganzberg 8-man tournament, the 5th edition. And there it is. What a matchup to get us underway in this tournament. 3-minute rounds of explosive Kun Khmer action. It's a packed crowd here on the outskirts of Phnom Penh, the capital of the Kingdom of Cambodia. And tactics have to come into play in this Grand Prix style competition. How hard do you push from the get-go? Because the pace will no doubt be furious from the outset. So it's very difficult to go anything other than full throttle. Moore in the blue, establishing the jab, and a lovely tiek to the face. Body shot, Sanabria. Oh, the head kick, the jab, Sonny Moore, hello. The kid from down under making a statement early on. What a beautiful start to the fight for the Aussie. Oi, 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 the low kick. And using that left hand to jab the head off Sanabria. Going for the sweep, they clinch for the first time, and Sonny was telling me earlier how pleased he's been with the evolution of his clinching. I've heard an awful lot about Sanabria and how formidable he is. He's fought here, this will be his 3rd time competing in Kun Khmer. Vastly experienced striker, very exciting. Loves to put people away with punches and low kicks as he catches the tiek. Low kick from Sonny Moore, gets one back from Sanabria. Solid fundamentals, the old 1-2. Enjoying those body shots though is Sanabria. Lovely check, left hook from Sonny Moore. Neat footwork from the Australian. There it is again. What an engaging first round. We're off to a flyer here, ladies and gentlemen. Sonny Moore letting his hands fly, using the tiek again. The head kick, sees it caught, but is able to jab, and it's difficult, isn't it, when you catch the stronger leg of your opponent, that rear leg, because you are susceptible to eating punches. Body kick, Sanabria. Slick fundamentals once more. Sonny Moore able to let go with the old 1-2.
Great matchup, this one. Sonny able to step out of range. The elbows are coming out now for Sanabria, but what about this flurry of punches from Sonny Moore? Sonny Moore! Sonny Moore, one, two, three. Four. What a moment for the young man from down under. The kid from Cairns bringing the thunder. What a first round. Ganzberg. ទស្សនភាពយុទ្ធមួយជើងខាងលើនេះចង់ងេមងាមទៅហើយ What a stunning first round it was. There's a tick from Sonny Moore. There's that 1-2 again. And look how he's able to whip out that 1-2-3. Beautiful uppercut. The right hand over the top. Bang, bang. Very confident young man is Sonny Moore. Fancies himself to go all the way in this tournament. His attitude was one ready to step up and grasp this opportunity. Fearless. A couple of big body kicks early on in round 2. But the push kick keeping the Colombian at bay. Sonny Moore able to be a bit patient at the start of this second round. Big left. And now Sanabria on the back foot. There come the elbows from Sonny Moore. The spinning back elbow. The right, the left, the right. A flurry of punches. He's about to fold Sanabria again, is he? Sanabria in trouble. Moore. The looping left. Big power in his punches. Managing the distance well. Lightning fast hands. Tick to the face. And the elbows like a vicious merry-go-round. Really connecting cleanly with his punches. Sonny Moore, remember the name. Cracking atmosphere in Phnom Penh. Just as much as I do, the crowd love these 8-man tournaments. I hope you're enjoying it at home as well. The sweep. And that jab has been money in the bank so far for the Australian. Really seems to be enjoying himself here, putting on a performance. Really easy on the eye. The head kick landed just behind the ear of Sanabria. He's got him in the corner now. That's where he's looked ever so dangerous. Sanabria drops once more at the hands of Sonny Moore.
25 seconds to put a stamp on this. Head kick. Whoa! Sonny Moore, a barrage of punches, the elbow dropping like an axe. Surely that's it now. Sanabria finds his feet somehow. The kick from Sonny, shining ever so bright, making a name for himself in Cambodia. That's the end of round 2. Sanabria survives. Stay. Okay. Oh. Okay. What a performance. The spinning back elbow from Moore, the right cross, there's the left, the right again. The hands flying, connecting, causing pain. And there was another spinning back elbow that wobbled Sanabria. Didn't he execute it well? Moore, a showman. And the head kick, maybe got a delayed reaction. And look at the vicious elbows. Just really showing a box of tricks. It's a young magician, is the kid from Cairns. Here we go, round 3. Sanabria as tough as they come. 67 fights and born in Bogota. Tells you all you need to know. And what if he could turn this back? Certainly giving it a good shot in round 3. He enjoys those left hands to the body, but slicing elbows are the reply from Sonny. Both these fighters showing excellent condition. Snapping jab from Moore. Doctor just trying to clean up the blood from Sanabria. Sliced open, I believe, by one of those cutting elbows. Still looking light on his feet. Sonny Moore gets himself another sweep, which will sap the energy out of his opponent. Looking for another spinning back elbow. Beautifully executed. Cheeky calf kicks being busted out now. Tripling up on them. Classic right cross. There it is again. The head kick, spinning back fist. Oh, what a highlight reel he is building. And that gash on the forehead of Sanabria is leaking. Bang! Right cross. There's the tick. The hands are flying. Sanabria is falling. Sonny Moore finishes the fight in some style. Sensational. What a start here to the Ganzberg World Kun Khmer 8-man tournament.
We have a contender, ladies and gentlemen. Bạn Nicola và lột bay tắc nè rụp hiệp nhật dư. This had everything, this performance. That elbow was vicious. The body shots were the best weapon for Sanabria, but that elbow just slicing open the forehead. There's the spinning back fist, the head kick. There it is. What a shot! His hands, deadly weapons. Landing at will. Stunning combo. And ordinarily you'd say, what a night's work. But his night is just beginning. Chânខ្ញុំសូមអគុណបងកុលខៀវសានីម៉ាវើឈ្នះគណៈករបងកុលក្រហមដោយគណៈករបងកុលក្រហមលោកកញ្ញាកណ្ដាលបញ្ឈប់ឲ្យប្រកួតក្នុងទឹកទី3បាទអបអរសាទរកីឡាករបងកុលខៀវមកពីអូស្ត្រាលីសានីម៉ាវ៉េហើយជាអ្នកទទួលបាននៅជ័យជំនះបាទដោយផ្ដួលកីឡាករបាទមកពីអេស្ប៉ាញបាទឲ្យស្លាប់ក្នុងទឹកទី3លោកស្រីនាងកញ្ញាជាទីមេត្រីបន្តិចជួបជាមួយនឹងការប្រកួតរបស់ជើងដែលជាគូទី2បន្តទៀតបាទគូប្រកួតជំរុះដើម្បីឈ្មោះទៅប្រកួតដណ្ដើមនៅខ្សែក្រវ៉ាត់អនុញ្ញាតសម្រាប់បន្តិចអញលេងវាយច្បាស់យ៉ាងហ្នឹងបាទ20ដៃត្រូវ9ទៅ10ដៃអាគ្នាដួលចិត្តដល់តា2ថែមបានម្ដាយទៀតបាទរង្វាន់នេះគេដែរបាទតោះបាទអញ្ចឹងឥឡូវនេះបងប្អូនបាទផ្ទៀងសន្លឹកឆ្នោតរង្វាន់ទូរទស្សន៍32អ៊ីង3គ្រឿងពី Ganzberg បាទអញ្ចឹងបងប្អូនដែលទិញបាទ Ganzberg បាទនៅគ្រប់ស្តង់របស់ជើងទាំងអស់បាទអានបាទនឹងបាទដាក់នៅបាទកន្ទុយស្លឹកឆ្នោតរបស់ជើង3បាទដើម្បីផ្ទៀងយករង្វាន់ទូរទស្សន៍3គ្រឿងបាទចឹងវគ្គនេះ3គ្រឿងវគ្គបន្តទៀតមានបន្តទៀតបាទទូរទស្សន៍32អេបាទទូរទស្សន៍ទី1 22 26 02 22 26 02បាទតទីទៀត2 22 23 26 22 23 26 បាទគ្រឿងទៀត22 29 83 22 29 83ចុំថ្ងៃនេះសភ័យអងបាទសភ័យឲ្យគូទី1មិនភ័យអីដល់ពេល9 3សភ័យទៀតអីគ្រាន់តែបែកភាពឡើងទៅមួយហានិភ័យហើយដល់ពេល9 3មិនសិតតែខ្ទង់ភ័យសភ័យអូវីបូGanzberg. Ganzberg Kun Khmer. Selamat datang mekan kami di Ganzberg World Kun Khmer ទឹកដីខណ្ឌកំពូលរាជធានីភ្នំពេញការប្រកួតបាទដណ្ដើមខ្សែក្រវ៉ាត់ 8-man tournament នាំមកជូនដោយ Ganzberg បាទចូលដល់ការប្រកួតរបស់យើងបន្តទៀតដែលជាគូទី2បាទគូជំរុះដើម្បីឡើងទៅប្រកួតបន្តបាទដណ្ដើមនៅខ្សែក្រវ៉ាត់បាទអរគុណទៅដល់ Ganzberg បាទ Ganzberg លើកស្ទួយគុនខ្មែរឡើងដល់កម្រិតពិភពលោក Ganzberg បង្កើតព្រឹត្តិការណ៍វាយជោគឡានផ្ទះវិឡាតនិងកំពង់មាស Ganzberg
នាំយកកីឡាករបរទេសមកចូលរួមលើកកម្ពស់កំណើនទេសចររបស់ជាតិបាទ Ganzberg ឆ្ងាញ់លើសពីស្រាប់បៀធម្មតា Ganzberg Real German Premium Beer ផឹក Ganzberg បានឆ្ងាញ់ សូមអរគុណទៅដល់ Idol ឆ្ងាញ់កប់ជាជាឡើងស្លេ Idol I confident សូមអរគុណទៅដល់ Boost Strong ឆ្ងាញ់រសជាតិដិតជ្រៅ បាទចូលដល់ការប្រកួតបន្តខ្ញុំបាទក៏សូមប្រកល់ទូនាទីជូនដល់គណៈកម្មការបច្ចេកទេសរៀបចំប្រកួតប្រដាល់គុណខ្មែរ ចា៎ខ្ញុំសូមអរគុណជាបន្តនេះខ្ញុំសូមជម្រាបជូនអំពីសមាជិកភាពលោកអញ្ញាកដានឹងចែកក្រមគូអន្តរជាតិទី2ដែលជាគូប្រកួតវគ្គជម្រុះដណ្ដើមខ្សែក្រវ៉ាត់អញ្ញាកដាលោកជាតង្គាចែកក្រមទី1លោកលឹកចំណាប់ចែកក្រមទី2លោករឿនសរុនចែកក្រមទី3លោកបិទសំខាន់ចែកក្រមទី4លោកនុនភិរមនិងចែកក្រមទី5លោកនិនវណ្ណីសូមអញ្ជើញទៅកាន់ទីកន្លែង បានជនិជីវត្តមានលោកអញ្ញាកណ្ដាលដែលជាអ្នកគ្រប់គ្រងការប្រកួតនៅលើសង្វៀននិងលោកចែកក្រមទាំង5រូបដាក់បន្ទុកជូនគូប្រកួតដណ្ដើមនៅខ្សែក្រវ៉ាត់បាទវគ្គជំរុះនៅក្នុងជុំទី1បាទកម្មវិធី 8 Men Tournament បាទខ្ញុំបាទក៏សូមគោរពអញ្ជើញវត្តមានកីឡាករចូលមកកាន់សង្វៀនប្រកួតដែលជាគូទី2ប្រភេទទម្ងន់63គីឡូក្រាម500បាទកីឡាករមកពីប្រទេសម៉ុងហ្គូលីលោកស្រីនៃកញ្ញាជាមន្ត្រីស្វាគមន៍វត្តមានកីឡាករបង្គោលក្រហមបាទDennis Ganzberg គុនខ្មែរ Introducing first with a record of 49 wins, 14 losses and 6 draws. Hailing from Mongolia in the red corner, Badardini Namjuma! រាជសីគុនខ្មែរ បារីឯបង្គោលខៀវជាកីឡាករដែលមកពីសាធារណរដ្ឋប្រជាមានិតចិនលោកស្រីនិងកញ្ញាស្វាគមន៍បង្គោលខៀវហងជូនឡាយ Ganzberg គុនខ្មែរ And now his opponent, 20 years old with a record of 13 wins and 3 losses. Hailing from China. In the blue corner, Hong Yun Lai. បាទអញ្ចឹងនេះគឺជាគូប្រកួតបន្តបាទអញ្ចឹងយើងចាត់ទុកថាជាពូល A បាទបំបញ្ញមិញនេះគឺកីឡាករអូស្រីបានឡើងទៅបាទមួយហើយបាទទៅកាន់ជុំទី2បាទអញ្ចឹងចាំមើលថាការជួបគ្នារវាងកីឡាករម៉ុងហ្គូលីនិងកីឡាករមកពីសាធារណរដ្ឋប្រជាមានិតចិនបាទអ្នកណាដែលឡើងទៅកាន់ជុំទី2បន្តទៀតបាទជួបគ្នានោះខ្ញុំបាទក៏សូមប្រកល់ទូនទីបន្តជូនដល់លោកអញ្ញាកណ្ដាលដែលជាអ្នកគ្រប់គ្រងការប្រកួតនៅលើសង្វៀនលោកជាតាំងគៀ បាទអញ្ចឹងនេះគឺជាគូបន្តហើយបាទសម្រាប់គូទី2បាទកម្មវិធីបាទ Ganzberg បវលគុនខ្មែរបាទទឹកដីខណ្ឌកំពង់រាជធានីភ្នំពេញការប្រកួតដណ្ដើមនៅខ្សែក្រម៉ាត់ 8 Men Tournament ប្រភេទទម្ងន់63គីឡូក្រាម500បាទនាំមកជូនដោយ Ganzberg សម្រាប់គូទី2នេះគឺជាការជួបគ្នារវាងកីឡាករម៉ុងហ្គូលីនិងកីឡាករមកពីសាធារណរដ្ឋប្រជាមានិតចិន And
បាទទឹកទី1ការប្រកួត Nam Jilma rocking the ponytail, got his war hair on for this one. Hong Yun Lai was a late replacement. So it'll be interesting to see how he rises to this challenge, because the Mongolian has been earmarked as one of the favorites. Really aggressive early on. Hong clinching, busting out some knees, but winding up on the canvas. Little cheeky body shot was in there somewhere. A wheel kick, showing the versatility of the Chinese fighter. Stabbing middle kick to the body. Better Dene. It's a handsome combination. A hurtful one if you're on the receiving end. How fast is he to the counter? Lightning in his hands, the Mongolian. And those body kicks will start to add up. A lot of Mongolians have a wrestling background. Certainly helped him there, stepping in with a stiff left knee, the southpaw. What about that for the step-in elbow? Hong is a robust character. He's landed a knee of his own. That was clean. One of the best shots he's landed so far, the Chinese fighter. Was there an elbow in there that landed for Better Dene? He's loving those left hands to the body. How's his clinch work? Doing well to fire off those knees in the clinch as the clock ticks down at the end of the first round. Stepping in with the elbow and another knee. That looked powerful. Strong end to the round for the Mongolian. There was a little look at some of those body shots. And what a knee, stepping in, delivering it with power. Hong landed one of his own, but the arms were there protecting Better Dene.
Establishing the jab. Mongolian had a fairly strong first round, is favored to win this, but Hong is tough, still young in the game, 13-3 record. The action continues. Big looping right hook. He was airborne for a moment there. But Erdene. And he wanted to uncork some elbows. That was a lively combination. And how about this? He's finding his openings now. Watch out for those elbows. Those are razor sharp and ready to do damage. He put something behind that middle kick. He senses the moment is now. The Mongolian stepping up the pressure, stepping up the aggression. That jab landed flush. The punches starting to add up. Hong manhandled to the canvas. But Erdene really starting to assert his dominance. That left hand finding a home time and again. Less than a minute to go in the second. But Erdene letting them fly. Loses his footing momentarily, giving Hong a reprieve. In these clinch situations, the Mongolian has tended to come out on top. What an uppercut. That left hand looking real slick right about now. The punch to an elbow and another elbow. And another. Sensing a finish perhaps. Hong has been ragdolled on several occasions. The energy is sapping as we end round two. It's been going the way of the Mongolian so far, showing off variation in his attacks. Those elbows in particular doing deadly work. But Erdene certainly in the ascendancy thus far. Can Hong claw this back in the third round? A hug, excellent sportsmanship being shared by both these fine competitors. In Phnom Penh, the Kingdom of Cambodia, the home of Kun Khmer. Body kick to spinning back fist that misses for Hong.
He'll want to get the finish here, Bat Erdene. The momentum has suggested he might be able to find it. He's been able to bully his opponent in the clinch. Strong work. This will be his 70th fight. And he's a wily competitor at 33 years old. Knows all the tricks. Not afraid of the dark arts. There's the tick, the jab. It's all coming together now for the Mongolian. Stalking his prey. Evasive maneuvers. Ending up the combination with a lovely knee there. Now here come the body kicks. 90 seconds to get the job done. It's business time. Hong looks to be tiring. Can Bat Erdene take advantage? Namjilma has been on top for most of the contest. He's got a minute left to try and put Hong away now. He's really tough. He's got a bit of a black eye developing. And here come the combinations, those knees. That's a body kick. Bat Erdene stalking forward. The low kick had plenty behind it. Followed up by some body shots. Good level changing from Bat Erdene Namjilma from Mongolia. The punches coming good. Power shot with the left. 10 seconds to go. Hong is out on his feet. He looks awfully tired now. Spinning back elbow. A gentleman's win. Be very surprised if it's anything but a decision the way of the Mongolian. Finish final. Countering that left hand, whipping like a cobra. What about those body shots, the knees, savage combos. Punches loading up. And there was the elbow right at the end of the fight, just to put a stamp on proceedings. Mongolia បាត់ Erdene ដែលជាកីឡាករ Mongolia បានឡើងទៅកាន់ជុំទី 2 បន្តទៀតបាទជួបជាមួយនឹងអូស្ត្រាលីហើយបាទអញ្ចឹងឥឡូវនេះបាទ Mongolia បាទត្រូវឡើងទៅកាន់ជុំទី 2 បាទជួបជាមួយនឹងកីឡាករមកពីអូស្ត្រាលីបាទអរគុណបាទអញ្ចឹងខ្ញុំបាទក៏បាទចូលកម្មវិធីរបស់យើងបន្តទៀតតែម្ដងបាទលោករីគីបាទអរគុណទៅដល់ម្ចាស់ឧបត្ថម្ភធំបាទពីកម្មវិធីរបស់យើងបាទ Ganzberg បាទ Ganzberg បាទឆ្ងាញ់លើសពីស្រាបៀរធម្មតាបាទផឹក Ganzberg បានឆ្ងាញ់បាទអរគុណតោះបាទអញ្ចឹងឥឡូវនេះបាទយើងចូលទៅដល់ការប្រកួតរបស់យើងជាបន្តទៀតបាទសម្រាប់គូប្រកួតបាទឈ្មោះទៅការដណ្ដើមនៅខ្សែក្រវ៉ាត់បាទយើងចូលដល់គូទី 3 បាទខ្ញុំបាទក៏សូមប្រកួតទូនទីបន្តជូនដល់គណៈកម្មការបច្ចេកទេសរៀបចំប្រកួតប្រដាល់គុណខ្មែរចាសសូមអរគុណជាបន្តនេះខ្ញុំសូមជម្រាបជូនអំពីសមាជិកលោកអញ្ញាកដានចៅក្រមគូអន្តរជាតិទី 3 ដែលជាគូប្រកួតវគ្គជំរុញដណ្ដើមខ្សែក្រវ៉ាត់អញ្ញាកដានលោកលឹកចំណាប់
ចែកក្រមទី1លោកវងសិទ្ធិចែកក្រមទី2លោកដួងបរិយចែកក្រមទី3លោកសួងសវណ្ណថាចែកក្រមទី4លោកម៉ៃទីចន្ទថានិងចែកក្រមទី5លោកអនុចិតសូមអញ្ជើញទៅកាន់ទីកន្លែងបានចឹងនេះគឺជាវត្តមានលោកកញ្ញាកណ្ដាលដែលជាអ្នកគ្រប់គ្រងការប្រកួតសម្រាប់គូប្រកួតបាទវគ្គជំរុះក្នុងជុំទី1បាទឈ្មោះទៅដណ្ដើមខ្សែក្រវ៉ាត់បាទ 8 Men Tournament ប្រភេទទម្ងន់63គីឡូក្រាម500ខ្ញុំបាទក៏សូមគោរពអញ្ជើញវត្តមានកីឡាករចូលមកកាន់សង្វៀនប្រកួតកីឡាករមកពីប្រទេសបេឡារុសលោកស្រីនាងកញ្ញាជាទីមេត្រីស្វាគមន៍វត្តមានកីឡាករបង្គោលក្រហម Jackie Movies Ganzberg គុនខ្មែរចំបាំងកំឡុងរាជសី The third bout in our Ganzberg World Kun Khmer 8-man tournament. Please welcome, hailing from Belarus, Mikhail Yakimovich. បារីឯមកគល់ខៀវជាកីឡាករដែលមកពីម៉ូរ៉ូកូលោកស្រីនាងកញ្ញាស្វាគមន៍បង្គោលខៀវ Filaliគុនខ្មែរ Introducing his opponent from the blue corner. Last time out, he got a fantastic win in Battambang. And now he's back for more. Hailing from Morocco and fighting out of Spain. In the blue corner, Fulani. ចឹងបងប្អូនតែតែស្គាល់រហស្សនាមគាត់ថាតកុងឡានបាទអញ្ចឹងនេះគាត់ប៉ះជាមួយនឹងបេឡារុសចាំមើលថាអ្នកណាដែលឡើងទៅកាន់បាល់ជុំទី2បាទសម្រាប់ពូល B បាទអញ្ចឹងការប្រកួតរបស់យើងចូលមកដល់បាល់គូទី3ហើយសម្រាប់វគ្គជាមួយក្នុងជុំទី1បាទខ្ញុំបាទថ្ងៃនេះក៏សូមគោរពវត្តមានគណៈថាបតីដែលលោកអញ្ជើញជាកិត្តិយសបាទទស្សនាការប្រកួតដោយផ្ទាល់ទឹកដីខណ្ឌកមោរាជធានីភ្នំពេញបាទក្នុងថ្ងៃនេះផងដែរបាទខ្ញុំបាទក៏សូមគោរពវត្តមានអាដាមវ៉ាសុធាតដែលជាស្វាមីលោកជំទាវកញ្ញាជុំមានអគ្គនាយិកាក្រុមហ៊ុនថនគោរពជាទីគោរពបាទជាបន្តក៏សូមគោរពបាទ Mr. Brun ដែលជា Broom Master របស់ Ganzberg ជាទីគោរពបាទសូមគោរពវត្តមានអាដាមនិលកដោតដែលជាអនុប្រធានសហព័ន្ធកីឡាផ្ដាល់គុនខ្មែរជាទីគោរពបាទជាបន្តក៏សូមគោរពបាទលោកថមីគឹមដែលជាប្រធាន IPCC ប្រចាំប្រទេសកម្ពុជាក៏ដូចជាទីប្រឹក្សាក្រុមហ៊ុនថនគោរពជាទីគោរពនិងគោរពគណៈថាបតីរបស់យើងបាទទាំងអស់ដែលគាត់បានចូលរួមទស្សនាផ្ទាល់បាទទឹកដីនៃខណ្ឌកំពូលក៏ដូចជាទស្សនិកជនរបស់យើងនៅក្នុងថ្ងៃនេះផងដែរខ្ញុំបាទក៏សូមប្រកោតទូនទីបន្តជូនដល់លោកកញ្ញាកណ្ដាលដែលជាអ្នកគ្រប់គ្រងការប្រកួតនៅលើសង្វៀនលោកលឹកចំណាំបាទឥឡូវនេះអ្នកទាំងពីរគឺបាទអាចនិយាយបានថាពូល B ពូល A រកឃើញហើយបាទពូល A រកឃើញ2រូបហើយម៉ុងហ្គលីជាមួយនឹងកីឡាករមកពីអូស្ត្រាលីហើយឥឡូវនេះយើងបន្តទៀតហើយចាំមើលថាតើកំពុងមាសខ្សែក្រវ៉ាត់របស់ Ganzberg វគ្គនេះទៅខាងណាបាទប្រកួតក្រហមអាយុ24ឆ្នាំ1.72ម៉ែត្របាទវាយ9ដងឈ្នះ8ស្មើ1ទៅបាន9បាទអញ្ចឹងឈ្នះ9ស្មើ1ទៅបាទដួល2ហើយបកគលខៀវវាយបាន
professional fight របស់គាត់ទេបាទសម្រាប់អង្គុលខៀវ79ដងឈ្នះ68ចាញ់11មិនដែលស្មើទេផ្ដួល5ដងបាទអញ្ចឹងសម្រាប់ពេលនេះបងប្អូន Filali in Batamong last time out, making a statement with a fantastic win. He'll be looking to line up a match with Kun Khmer. It's been a fight that a lot of people have been talking about. Filali 25 years old, Yakimovic 24. 4-centimeter reach advantage for the Moroccan. Early combinations from Filali. Yakimovic looking to launch that left hand. Like a Belarusian rocket. Looking light on his feet in the orange shorts. Filali backed into a corner with the jab. Fast hands from Yakimovic. Kept at bay with the tick. Gonna launch some elbows. Gets the sweep instead, Filali. Circling. Also looking spry. Both these gentlemen looking to establish their punches early on. Both fighters have good boxing. This time the push kick is caught. Circling out, looking to fight on the outside. Filali in the opening stanza. Slick movement from the Moroccan. Yakimovic is left chasing. Both fighters going tit for tat and trading punches, firing off knees in the clinch. Filali doing well to end the combination with the high kick, looking to accumulate points with the judges. Spinning back kick, and the wheel kick. He's got a range of weapons, ready to whip them out at any moment is the Moroccan. The low kick, you barely see it coming, do you? Quick as a flash. Great speed being shown by Filali. Yakimovic remains in pursuit in the latter stages of this opening round one. Yakimovic goes downstairs with the first stanza in the bank.
Ê bây giờ là khả năng trả ở tập đó đi kịp lên đi cho tôi sẽ làm đi chứ ngày này Filali looked to step in with the elbow, but decided to go with the knee. And in these situations, he was strong. That body shot was clean. Hit him with a spinning back kick. Started to find his rhythm. Should be an intriguing second round. That Teak was a powerhouse. Strong start, Yakimovic. It's much more like it from the Belarusian. Really aggressive start. Positive. He's marched forward throughout the contest. Hasn't always been able to find a home for those punches. Goes to the body, and he's difficult to bring down, Filali. High kick, low kick. Filali is really strong at keeping things unpredictable. Couple of ticks from the Moroccan. I'm impressed with his range, I have to say. Able to check the kick, but Yakimovic trying to find those punches, trying to find the distance where he needs to be to land those power shots. Such a tricky customer, the man fighting out of Madrid. Here we go. Both these fighters, you have to say, constantly moving targets. Hit and not get hit, that's the aim of the game. Strong moment for Yakimovic. Able to catch the kick and dump Filali to the ground. Yakimovic scarcely takes a backward step, does he? He's so aggressive. But the footwork is astute from Filali. 68 fights, remember. So much experience, so much prowess. Good right hand, Yakimovic. There's another one. And the elbow. What about this now? At the end of round two. Much better from the Belarusian there. Lâu đi mà cô thiêu, mà cô có hông bông mà bọt canh đi mà cô có hông, mà cô thiêu. Đây là bên này sẽ bấm thiêu, nó có mình pi tay mình tăng li hai Sumatra. Mà bố này áo tắc mơ ná, nè không phải áo tắc thầm ai vậy? Đây nè. Thì mình chỉ bỏ trên máu cả chắc tôi thang lấy cái đặc kiếp nó được chìa.
Teague. And the kick is caught and he gets dumped, Filali, but stepping in with a lovely elbow there. That right hand, a little cheeky short jab was one of the best moments in the fight for the Belarusian. Well, this contest is for the taking in round 3. Time to leave it all out there. 24-year-old Yakimovic has dropped Filali, has he? Or was it a slip? Big punches now. Yakimovic showing what he's made of. Now it's a firefight. Now it's a gun show. He's dropped him. Mikhail Yakimovic is here to take all the marbles. Now we have a fight on our hands, ladies and gentlemen. Here we go in round 3. Couple of right hands over the top. They clinch. 2 minutes left in the contest. Both these fighters are fired up. It was developing into a real gunfight. Filali looks like a raging bull. That fiery look in his eye. Yakimovic will fancy his chances. Clean shots. Referee says, let's go, gentlemen. He's really coming to his own now, Yakimovic. This would be some statement. Well, this is why you always have to be on high alert during round 3. This is the round where winners are made and glory can slip away. A monster tick from Filali, but eats a left hand. A wild swing, but there's no time for fiddling around at this stage in the fight. It's kind of all or nothing as both these fighters are looking to send a message to the judges with less than 20 seconds left. The pace has been turned up. There was an elbow landed there with a second to go from Filali, and maximum respect shown between these two warriors. Cracking third round there. Filali may well celebrate. But will the judges give him the nod? What a banger of a third round. Elbows in the clinch, the knee, and the right hand sends Filali down. Right-left combinations, the punches finally doing great work for Yakimovic. A couple of teaks from Filali, a stiff jab from the gentleman from Belarus. Really engaging contest. Who takes it? Yakimovic takes his turn to celebrate. He thinks he's got this in the bag after a
Fantastic knockdown. បងកោក្រហមឈ្នះគណៈកោបងកោខៀវដោយបន្ទូ បាទអបអរសាទរ Really grew into the fight. Huge respect between these two combatants. It's Mikhail Yakimowicz of Belarus who marches on in the Ganzberg World Kun Khmer 8-man tournament. បាញ់គឺមកតង់ហើយកំពុងតែធ្វើជួសធ្វើពលាងបាទគឺកីឡាករអូស្ត្រាលីឡើងទៅជាមួយនឹងកីឡាករម៉ុងហ្គូលីបាទអញ្ចឹងរវាងម៉ុងហ្គូលីនិងអូស្ត្រាលីអ្នកដែលឈ្នះចូលទៅកាន់ពូជុំទី3បាទវគ្គផ្ដាច់ព្រ័ត្រដើម្បីដណ្ដើមនៅខ្សែក្រវ៉ាត់បាទអញ្ចឹងបន្តិចទៀតនេះបាទយើងជួបជាមួយនឹងបាទកីឡាករបាទយើងដល់គូ10000មេគីល្មមហើយបាទតោះអញ្ចឹងសម្រាប់អ្នកទាំងពីរបាទយើងអាចសម្រាប់បានទុកកម្លាំងចូលឡើងទៅកាន់ជុំបន្តទៀតបាទអញ្ចឹងបេឡារុសបាទក៏គាត់បាទឡើងទៅបាទជុំបន្តទៀតហើយបាទខ្ញុំបាទក៏សូមអរគុណដល់ម្ចាស់ឧបត្ថម្ភធំបាទពីកម្មវិធីរបស់យើងបាទអរគុណបាទទៅដល់បាទ Ganzberg បាទ Ganzberg ឆ្ងាញ់លើសពីស្រាបៀរធម្មតាបាទ Ganzberg Real German Premium Beer បាទផឹក Ganzberg បានឆ្ងាញ់បាទអរគុណបាទអញ្ចឹងឥឡូវនេះបាទយើងចូលមកដល់ការប្រកួតរបស់យើងជាបន្តទៀតតែម្ដងមិនបង្អង់យូរទេបាទលោករីគីបាទពួកពេលវេលារបស់យើងគឺអត់ថយផងយកទៅមុខបាទអញ្ចឹងហើយយើងទៅមុខបន្តទៀតដែរបាទប្រកួតទូនេះបន្តជូនដល់គណៈកម្មការបច្ចេកទេសរៀបចំប្រកួតប្រដាល់គុណខ្មែរចា៎អ្នកខ្ញុំសូមអរគុណជាបន្តអ្នកខ្ញុំសូមជម្រាបជូនអំពីសមាជិកភាពលោកអញ្ញាកដានចៅក្រមគូអន្តរជាតិទី4ដែលជាគូប្រកួតវគ្គជម្រុញដណ្ដើមខ្សែក្រវ៉ាត់អញ្ញាកដាលោកសួងសវណ្ណថាចៅក្រមទី1លោកជាតង្គាចៅក្រមទី2លោកបឺតសំខាន់ចៅក្រមទី3លោករឿនសរុនចៅក្រមទី4លោកនួនភីរមនិងចៅក្រមទី5លោកនិនវណ្ឌីសូមអញ្ជើញទៅកាន់ទីកន្លែងបានចឹងនេះជាវត្តមានលោកកញ្ញាកណ្ដាលដែលជាអ្នកគ្រប់គ្រងការប្រកួតសម្រាប់គូទី4ដែលជាគូជម្រុញជុំទី1ឆ្ពោះទៅដណ្ដើមខ្សែក្រវ៉ាត់បាត់ 8-man tournament ពីកម្មវិធីបាទ Ganzberg World គុណខ្មែរទឹកដីខណ្ឌកំពង់រាជធានីភ្នំពេញបាទផ្សាយផ្ទាល់តាមកញ្ចក់ទូរទស្សន៍ Town Full HD TV ខ្ញុំបាទក៏សូមគោរពអញ្ជើញវត្តមានកីឡាករចូលមកកាន់សង្វៀនប្រកួតកីឡាករនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាមកពីក្លឹបអេពូថងកីឡានៃសមាគមកីឡាប្រដាល់កងយុទ្ធពលខេមរៈភូមិន្ទលោកស្រីនាងកញ្ញាជាទីមេត្រីស្វាគមន៍វត្តមានកីឡាករនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាបង្គោលក្រហមម៉ានមេគីគុនខ្មែរ Introducing first in the fourth bout in the opening round of the Ganzberg World Kun Khmer 8-man tournament. He is a technical wizard. He is a fan favorite with 87 wins, 6 losses and 2 draws. Hailing from right here in the Kingdom of Cambodia. In the red corner. Kun Khmer បាទហើយបង្គោលខៀវជាកីឡាករដែលមកពីរុស្ស៊ីលោកស្រីនាងកញ្ញាស្វាគមន៍បង្គោលខៀវវ៉ាឌីមសារ៉ាប់កូ Ganzberg គុនខ្មែរ And now his opponent, just 18 years old with a record of 6 wins, 1 loss and 1 draw. Hailing from Russia, in the blue corner, Vadim Sharenko. បាទ
សម័យមេឃាចាប់បានគូគាត់ល្អបាទជុំទី1បាទយើងអត់ទាន់ដឹងយ៉ាងណាទេបាទចាំមើលសិនបាទកីឡាករអូរ៉ូស៊ីបាទសារ៉ាមគូបាទកីឡាករអូរ៉ូស៊ីលោកកញ្ញាកណ្ដាលក៏ពិនិត្យទៅលើបច្ចេកទេសនៃការរៀបចំខ្លួនរួចរាល់បាទខ្ញុំបាទក៏សូមប្រគល់ទុនទីបន្តដល់ជូនដល់លោកកញ្ញាកណ្ដាលដែលជាអ្នកគ្រប់គ្រងការប្រកួតបាទលោកសួងសុវណ្ណថាបាទអញ្ចឹងឥឡូវយើងចូលដល់ការប្រកួតបាទគូទី4បាទជុំទី1បាទចាំមើលថ្ងៃនេះបាទមេឃាបាទមានឱកាសបាទទទួលបានកំប៉ុងមាសបាទពី Ganzberg ឬមួយក៏យ៉ាងណាបាទអញ្ចឹងកាលពីរដូវកាលបាទមុននោះគឺសម្បត្តិបាទដែលជាអ្នកទទួលបាននៅកំប៉ុងមាសបាទរបស់ Ganzberg បាទអញ្ចឹងចាំមើលថាមេឃាបាទអាចទទួលបានទេបាទជាមួយនឹងបាទកំប៉ុងមាសរបស់ Ganzberg បាទដែលជាការលើកទឹកចិត្តសម្រាប់កីឡាករគុនខ្មែររបស់យើងបាទអ្នកដែលឈ្នះខ្សែក្រវ៉ាត់បាទ 8 men បាទ 8 men នេះគឺការប្រកួតបាទ3ជុំបាទជុំទី1បាទយើងបាទឈ្នះឡើងទៅកាន់ជុំទីបន្តបាទជុំទី2បាទបន្តទៅដល់ជុំទី3វគ្គផ្ដាច់ព្រាត់អញ្ចឹងក្នុងថ្ងៃតែមួយនេះបាទអញ្ចឹងការគុនគ្រូចប់សពគ្រប់សម្រាប់កីឡាករទាំងពីរបាទបង្គោលក្រហមជាកីឡាករនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាមឿនមេឃាបង្គោលខៀវបាទសារ៉ាមគូបាទកីឡាករអូរ៉ូស៊ីA big opportunity for the young Russian to upset the script here. He does look very fresh-faced, doesn't he? Just a teenager. And he's looking to make a statement against the star man, Mun Mechia. Here we go. Mun Mechia, such an artist in the sport of Kun Khmer. It's brought him many medals and many belts. Look how slick and quick those hands are. Sharenko has his work cut out for him. He's rangy, he's robust, but Mun Mechia is a star. There's nothing else you can say. They love him for very good reason here. Last time out. Oh, what about that for a right hand? Cracks him with the right cross. Mun Mechia not messing about here. It's tournament time, ladies and gentlemen. The elbow slicing. The right left misses by a whisker. Lands a body kick at the end of his combo. So much power behind the right hands. Throwing bombs, Mun Mechia. The left hand glancing off the chin. The right hand is a rocket. He's so ferocious, the way he throws his shots.
The elbows are razor sharp and ready to go. Marching forward, Mun Mekia. Good level change. Body head, middle kick. High flying action here in Phnom Penh. Mun Mekia is a finisher. 35 knockouts on his record. Those body kicks are not for the faint of heart. Big overhand right, narrowly misses. Watch out for the elbows. He sets a sensational pace. Stalking forward, light on his feet. It's a thing of beauty. Cracks him with an overhand right. What a shot. And another. Those are knockout blows. Sharenko still standing. Knee, elbow, another elbow. It's like a samurai sword whistling through the wind. Razor sharp. What a first round. The crowd roaring their appreciation. It was all action in that first round. Mun Mekia, the star man, showcasing exactly why the fans love him so. The elbows were looking deadly. The body kicks were explosive. And what about that overhand right? How did the Russian survive? Sharenko, just 18 years old. He's made of stern stuff. He's tall, rangy, and tough. But the Russian will have to be made out of titanium to withstand that kind of punishment if it's to continue into round two. Here we go. Mun Mekia. The word I used earlier was artistry, and it's fitting for a man who's able to showcase such a range of tricks and skills inside the ring. This is where he delivers. This is where he paints his stunning pictures in the sport of Kun Khmer. Now, I'm watching closely, because if you blink, ladies and gentlemen, you may well miss a finish. That's more like it. Sharenko uncorking the left hand. Mun Mekia's got him in the corner, though. The elbows are coming out in force. Mun Mekia with another elbow. How tough can you be, Sharenko? The low kick that time, big overhand right, misses by a whisker. Mun Mekia, light and playful. You can tell he loves to do what he does best inside the ring. The crowd loving every second of this. He's pretty wild with the overhands, but when they connect, they are beautiful brutality. Faked the big overhand and went to the body, sold it. There's the knee from Sharenko. Still here
Very much the underdog, the young Russian. Munmekia inching forward, going to the body with the right. Watch out for those elbows. Less than a minute to go in the second. Munmekia has that golden can in his sights. He'll be looking to go all the way. Languid, playful style. The left glanced off the chin. There's the right and the jumping knee. Ending the culmination with something stylish. Cracks another right off the dome. And what about the left? Powerful, tenacious. Munmekia goes upstairs, then down. Wraps up the culmination with a powerful knee as round 2 comes to a close. Munmekia was able to disguise his shots and land some monster blows. He's one of the most exciting fighters in the sport by a distance. He's technical, he's exciting, he's full of trickery. But nothing is given in this sport. Any ounce of complacency and you shall be punished. Great to see the respect between the two athletes. Munmekia will want to finish the fight. But Sharenko only lost once in his career. He's made out of something very robust because he is all heart, the Russian. Spinning back kick attempt from Munmekia. The Cambodian continues styling and profiling. Faking the knee. Trying to give Munmekia something to think about. Big task for the youngster. It's a decent little spell for the Russian. He hasn't taken much punishment at the start of round 3, which is the best you can say for a guy who has come into the fight as a clear underdog. But he won't see it that way. He'll be looking to pull off a big shock here. A couple of stiff knees unleashed by Munmekia. Less than 90 seconds left to go in the fight. Kick. Slowing down the pace a bit, the Cambodian. No need to do anything silly here. He'll know that the fight is already in the bag. And
And this is where strategy does come into play. How's your gas tank? Because spinning back fist. That's why he's a showman. Just when you think there's a lull, he goes and whips out something like that. He's an entertainer. That's what he does. What I was trying to say is it's a tall order, fighting 3 times in one evening, as you can imagine, and there is a degree of having to measure your output. And watch how that glove just sits in the face of Sharenko. It's horrible to be on the receiving end, especially when you're trying to suck in lungfuls of air. You must be so tired. And he does look visibly fatigued, doesn't he, the Russian? Shown how tough he is on more than one occasion. Munmekia looks content to sail to a convincing victory on points here. He's got much more business to attend to, and that's all she wrote. Okay. បាទជុំទី1នេះបាទពេជ្រធានិងសរាមគោគាត់បាទចាយ3ទឹកពេញអ្នកចេញពីពេជ្រធាជុំគង់របស់សរាមគោក៏រុស្ស៊ី Went for the cheeky elbow there, Sharenko. That was a lovely body shot that would have drained the gas tank of his opponent. The clinch work was expert from Munmekia. Bà chẳng chờ mơ tha chùm tí pí. Bà nẹ đã lãng từ chùm tí pí nâng hơi cứ chỉ chùm mô rà nạ. Bà pool A có mô rà nạ, pool B đấy có mô rà nạ này. Cho chùm tí bay. Bà chùm tí bay trong cách ta rất thật thăng tiền. Bà tại sầm khăn cứ chlong bà nẹ tèng buôn rúp đã lãng tới cứ thử tại soát xoanh khả năng. Xong là chùm tí pí. Ôi dồi, bà cô khiêu, mơn mấy khiêu vay mà từ phòng. Vàគាត់ខំគូមួយថ្ងៃហើយគាត់ឡើងមកភ្លាមពឹបថាអូអត់កើតទេបាទតោះអរគុណប្រកោទុតិជូនដល់គណៈកម្មការបច្ចេកទេសប្រកាសលទ្ធផលជាផ្លូវការចាសសូមអរគុណបងកោក្រហមមើលមិនខៀឈ្នះគណៈកោបងកោខៀដោយពិតទូបាទអបអរសាទរគណៈកោនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាមើលមេឃាដែលទទួលបាននៅជ័យជំនះដោយពិន្ទុលើកីឡាករបាទសរាមគោកីឡាកររុស្ស៊ីបាទលោកស្រីនេះកញ្ញាជាទីមេត្រីបាទអញ្ចឹងយើងឃើញហើយបាទអ្នកដែលត្រូវឡើងទៅកាន់ជុំទី2បាទលោករីកេជុំទី2ដូចខ្ញុំនិយាយអញ្ចឹងបាទជុំនេះគឺជាជុំបាទដល់កបាទអញ្ចឹងរុស្ស៊ីត្រូវប៉ះជាមួយនឹងម៉ុងហ្គូលីរីឯមើនមេឃាត្រូវជួបជាមួយនឹងកីឡាករបេឡារុសបាទអញ្ចឹងអ្នកដែលដដើមខ្សែក្រវ៉ាត់បែអេកមែននៅក្នុងថ្ងៃនេះទីអត់ទាន់ត្រូវទេបាទព្រោះជុំទី2នេះគឺបដូរអស់ហើយបាទបបាក់ទាយុទ្ធមែនទែនអរគុណបាទអញ្ចឹងពីកម្មវិធីរបស់យើងខ្ញុំបាទក៏សូមអរគុណទៅដល់បាទម្ចាស់ឧបត្ថម្ភធំបាទ Ganzberg បាទ Ganzberg ឆ្ងាញ់លើសពីស្រាបៀរធម្មតាផឹក Ganzberg បានឆ្ងាញ់បាទសូមអរគុណទៅដល់ idol ឆ្ងាញ់កប់ជាជាអស្លេ idol I confident សូមអរគុណទៅដល់ boost strong ឆ្ងាញ់រសជាតិដិតជ្រៅបាទអញ្ចឹងយើងចូលមកដល់ការប្រកួតរបស់យើងជាបន្តទៀតបាទគឺគូមិត្តភាពបាទគុណខ្មែរប៉ះគុណខ្មែររបស់យើងវិញម្ដងបាទចប់ពីគូនេះទៅយើងចូលដល់ជុំទី2ល្មមបាទប្រកួតទុនទីជូនដល់គណៈកម្មការបច្ចេកទេសរៀបចំប្រកួតប្រដាល់គុណខ្មែរចាសសូមអរគុណជាបន្តនេះខ្ញុំសូមជម្រាបជូនអំពីសមាជិកភាពលោកអញ្ញាកដានចែកក្រមគូទី5អញ្ញាកដានលោករឿនសរុនចែកក្រមទី1លោកវងស៊ីថៃចែកក្រមទី2លោកជាតាំងគាចែកក្រមទី3លោកលក្ខចំណាប់ចែកក្រមទី4លោកម៉ាក់សមឿននិងចែកក្រមទី5លោកម៉ៃទីចន្ទថាសូមអញ្ជើញទៅកាន់ទីកន្លែងបានជានេះជីវត្តមានលោកអញ្ញាកណ្ដាលដែលជាអ្នកគ្រប់គ្រងការប្រកួតនៅលើសង្វៀនបាននឹងលោកចែកក្រមទាំង5រូបដាក់បន្ទុកជូនគូប្រកួតបាទមិត្តភាព
គុណខ្មែរប្រភេទទម្ងន់60 គីឡូក្រាមបាទបន្ទាប់ពីគូនេះយើងចូលដល់គូវគ្គពាក់កណ្ដាលប្រាច់ប្រវត្តិបាទគូដដែលនឹងខ្សែក្រវ៉ាត់អរគុណខ្ញុំបាទក៏សូមគោរពអញ្ជើញវត្តមានកីឡាករចូលមកកាន់សង្វៀនប្រកួតកីឡាករមកពីក្លឹបគុណខ្មែរដុនតានៃសមាគមកីឡាបណ្ដាលរាជធានីភ្នំពេញលោកលោកស្រីអ្នកកញ្ញាជាទីមេត្រីស្វាគមន៍វត្តមានកីឡាករបង្គោលក្រហមកូស៊ីនគុណខ្មែរ Ganzberg គុណខ្មែរ Our fifth bout of the evening brings 5 3-minute rounds of high-octane Kun Khmer action. Introducing first with a record of 40 wins, 7 losses, 3 draws. In the red corner, hailing from the Kingdom of Cambodia, Kun Khmer! បាទហើយបង្គោលខៀវជាកីឡាករដែលមកពីក្លឹបសុភាពគុណខ្មែរសមាគមកីឡាករយុទ្ធពលខេមរៈភូមិន្ទលោកលោកស្រីនាងកញ្ញាស្វាគមន៍បង្គោលខៀវខុនសំភ័រ ខ្មែររងកើប្រតិពីមហិច្ឆតាធំធេងព្រៀបដូចគិរីសាច់ស្រស់ឈាមស្រស់សុខចិត្តពេលីរាងកាយស៊ូបដូរយកជ័យលាភីកងដៅច្បាស់លាស់ដោយសន្តិត្រី And his opponent also from Cambodia. With a record of 21 wins, 7 losses, and 1 draw. In the blue corner, Kun Khmer! ចាឆ្លាក់ច្បាស់ដាំងនៅលើផ្ទាំងសិលាមួយខ្មែរអង្គរអាឆារយៈល្បីអស្ចារ្យចောင်းក្បួនដំរាជាចលនា បាទអញ្ចឹងនេះគឺជាគូគុណខ្មែរប៉ះគុណខ្មែរបាទគឺបន្តមកទៀតគូបន្តចូលដល់វគ្គពាក់កណ្ដាលប្រាច់ប្រវត្តិហើយបាទអញ្ចឹងលោកកញ្ញាកណ្ដាលគាត់ពិនិត្យបាទសំចៃបន្ថែមទៅលើបច្ចេកទេសនៃការរៀបចំខ្លួនមុននឹងអនុញ្ញាតសម្រាប់ការប្រកួតបាទដល់កីឡាករទាំងពីររូបបានអញ្ចឹងឥឡូវនេះរកខ្ញុំបានក៏សូមប្រកូលទុនទីបន្តជូនដល់លោកកញ្ញាកណ្ដាលដែលជាអ្នកគ្រប់គ្រងការប្រកួតនៅលើសង្វៀនលោករឿងសរុន បាទអរគុណច្រើនសម្រាប់វត្តមានរបស់អ្នកទាំងពីរគឺបាទប្រកួតបាទមិត្តភាពសម្រាប់ការប្រកួតរបស់អ្នកទាំងពីរមុននឹងឈានចូលដល់ការប្រកួតជុំទី2របស់ X-Men កូស៊ីនគុណខ្មែរអាយុ22ឆ្នាំ 1.70 ម៉ែត្រទម្ងន់60 គីឡូក្រាមស្រុកកំណើតភូមិ4ជួរឃុំស្នឹងស្រុកបានណន់ខេត្តបាត់ដំបងវាយបាន50 ដងឈ្នះ40ចាញ់7ស្មើ3 ផ្ដួល16 ដងប្រកួតចុងក្រោយជាមួយកីឡាករពេជ្ររាជសីចាញ់បន្ទុកថ្វាយបង្គំគ្រូឥន្ទ្រីសំដែងរិទ្ធលោកគ្រូបង្វឹកលោកគ្រូខឹមសុជាតិវឹកហាត់នៅក្នុងក្លឹបគុណខ្មែរដូនតារីឯបង្គោលខៀវខុនសំភ័រមានអាយុ25ឆ្នាំ 1.75 ម៉ែត្រគីឡូដូចគ្នាស្រុកកំណើតភូមិស្រងែឃុំឧត្តមសូរិយាស្រុកត្រាំកក់ខេត្តតាកែវវាយបាន29 ដងឈ្នះ21ចាញ់7ដូចគ្នាស្មើ1ផ្ដួល14ចុងក្រោយជាមួយម៉ាលីមីឈ្នះពិន្ទុថ្វាយបង្គំគ្រូព្រះលក្ខពតសីមាលោកគ្រូបង្វឹកគឺលោកគ្រូវងខ្មែរវឹកហាត់នៅក្នុងក្លឹបសុភាពគុណខ្មែរ This should be a total banger, 60 kilograms of classic Kun Khmer action, 5 3-minute rounds. Kosin, 22 years old, 1.70 m tall, 16 knockouts in his 40 wins. It's a magnificent record.
slightly more experienced than the older Kun Sampor, who's 25 years old. Slightly taller, 1 meter 75 centimeters tall. He's got a record of 21-7-1, 14 knockouts. So 2/3 of his bouts, he has put his opponent away. That's one for the mathematicians among you. Kosin in the red, Kun Sampor in the blue. Kun Sampor looking very calm. You could say that of both fighters, to be fair. Wow. It's a good thing that didn't have too much power behind it as far as Sampor is concerned, because that high kick was right on the chin and his hands were low. Kun Khmer is known to be high octane, high pace from the get-go. Other sports often have a bit of a feeling out process in round one, but Kun Khmer tends to be action, action, action. Plenty of respect, you can tell, between these two guys. Sampor enjoying that exchange. Body shot, but there comes the right hand over the top for Kosin. Eats a jab on his way in. That overhand right looks to be a money shot for Kosin. Both these gentlemen firing off knees inside the clinch. Kun Sampor just looks like he's having a Sunday afternoon drive, doesn't he? Looks very content in this opening round. Snaps a jab that narrowly misses. That middle kick came off the gloves and he flicks his head back to evade the counter shot. Less than a minute to go in the first. Again, Kun Sampor able to read the high kick and neo his way out of it. That right hand over the top is desperately looking for a home as far as Kosin is concerned. Half a minute to go. Always on the lookout for a sharp elbow here. An exchange of knees. You do not... Oh, they're both out of the ring. Well, hopefully they're both all right. Still early in the contest here. Seconds tick-tocking away. I'd be happy with that knee at the end of the exchange, Kun Sampor. Anh nào được đi bạn với từ một đặt Ganzberg mà gặp bông nó chạm vào to tao nào được tiết nè tắc chân cày Ganzberg vợ
Kun Khmer គូពិសេសទី5ទឹកទី2 Here we go with round 2. And they've stepped up the pace already. You can feel it. Dump to the canvas. Snapping jabs. Kun Sampor whipping out an elbow and a right hand. The sweat goes flying off the forehead of Kosin. There's that big overhand right. You can tell the favoured shots for both these gentlemen. Fantastic aggression being shown by Kosin. He's marching forward, putting more power, more ferocity behind his shots. Kun Sampor remains very composed, using his knee to keep his opponent at bay. But what about those punches from Kosin? That right hand over the top glances off the chin. The low kick just to give him something to think about, to set up that right hand. A left hook, and then the jab from Kosin. Kosin with great aggression. We have a fight on our hands now. Kosin looking at wedge and opening. Both men firing off knees now, right in front of the commentary booth. Kosin with a looping left hand to the body. And there's the left to the dome. Both men have looked dangerous in moments. Kosin with that beautiful check left hook. Stepping on the outside, and the right hand. That one looked like it might have hurt Kun Sampor, and the jab flicks the head back. Does look to be wearing a little bit of damage around the left cheek. Does Kun Sampor. Both men landing punches. Good exchanges here in Phnom Penh, Cambodia. 20 seconds to go in round 2. That right hand was handsome. Seems to have lost control of his distance management a little bit towards the end of that second round there, but the action was stepping up. Fascinating exchanges. Both fighters will be pleased with some of the shots they landed. That right hand was a real favorite for Kosin. He's looking for it, seeking it. In each exchange. As far as the high kicks were concerned, it looked like Kun Sampor was able to telegraph them. Here we go with round 3 now. A crucial juncture in the fight.
Sampor starting the livelier. And this is where you go and take what's yours. Calling for a low blow. The referee says, crack on, boys. Fairly evenly matched by the looks of things. Those are sharp knees from Kun Sampor. Both men with some effective clinch work. What about that for a lead left hook from Kosin? Two real hardened warriors. Shots firing off. Kun Sampor will be pleased with that exchange. Stepping in with the elbow, and he's met with a dagger in return. Beautiful elbows from both men. The aggression turned up to 100 now. These are kill shots. These can be finishers, not for the faint-hearted. This is Kun Khmer at its finest. How many elbows has there been? I've lost count. Wow. Slicing and dicing. Pure savagery on display. The crowd loving every moment. They want more. Baying for beautiful violence. Slick fundamentals. And how about that? He's getting a big reaction from those punches. Kun Sampor looks tired. Big breaths being taken by both fighters. They've left it all out there. Sometimes called the money round, round 3. Explosive. Both fighters dropping their hands. Openings are there for the taking. Who's going to take it? Both men eating big shots. Who wants it more? Who's got the greater heart? Who's got the greater conditioning? Time to dig deep. There could be plenty left in this fight. I'm on the edge of my seat here in Cambodia. Again, punching and landing at will. A rare low kick thrown by Kosin. He's found so much joy upstairs with his hands. Another low kick straight to the calf. What a round 3 it was. Chop 3 ទឹកទៀតហើយ សោចមួមណា បាទ ខ្ញុំនេះចង់ដាច់ចោលហើយហូមួយដល់គ្នាបងប្អូនអើយអីមិញគេដូរកែងចុងទឹក ឥឡូវប៉ោងមុខរៀងខ្លួនហើយបាទនេះកែងហោសំភ័របាទពីអូនេះកូស៊ីនគុនខ្មែរបៃសងវិញរបស់សំភ័របាទតសិនណ៎អូបាទទៅចាំតសិនទៅហើយចាំមើលគេយកលុយអស់ហ៎បាទហើយតមកទៀតមកថាអូតទៀតហ៎ហុងសវណ្ណចន្ទធីថាវាយហ្មងទឹកហ្នឹងបាច់តទៀតទេបាទទៅពេលហើយផ្លេចថាតពីទឹករៀងអស់តអរគុណបាទអញ្ចឹងនៅសល់ការប្រកាសលទ្ធផលយើងចូលដល់វគ្គពាក់កណ្ដាលប្រាច់ព្រាត់ហើយបងប្អូនដណ្ដើមនៅខ្សែក្រវ៉ាត់បាទប្រកោទុនទីជូនដល់គណៈកម្មការបច្ចេកទេសប្រកាសលទ្ធផលជាផ្លូវការចា៎ខ្ញុំសូមអរគុណបងកូក្រហមឈ្នះកីឡាករបងកូខៀវដោយពិន្ទុបាទអបអរសាទរកីឡាករបង្គោលក្រហមកូស៊ីនគុនខ្មែរដែលទទួលបាននៅជ័យជំនះដោយពិន្ទុបាទលើកីឡាករបាទគឺខុនសំភ័របាទទាំងអំបញ្ញមិញនេះបាទអ្នកទាំងពីរបាទដូចគ្នាមកប្រាវបាទចុងទឹកអំបញ្ញមិញនេះបាទរសើអត់បែកបាទអត់ទេបើគាត់ដូចអញ្ចឹងពីទឹកទី1មកបែកបាទបាទពេញកម្លាំងបាទទៅពេលទឹកទី3យើងថយកម្លាំងអរគុណបាទអញ្ចឹងអរគុណទៅដល់ម្ចាស់ឧបត្ថម្ភធំពីកម្មវិធីរបស់យើងបាទអរគុណទៅដល់ Ganzberg បាទ Ganzberg ឆ្ងាញ់លើសពីស្រាបៀរធម្មតាផឹក Ganzberg បានឆ្ងាញ់សូមអរគុណ Idol ឆ្ងាញ់កប់ជាឡាស្លេ Idol I confident សូមអរគុណទៅដល់ Boost Strong ឆ្ងាញ់រសជាតិដិតជ្រៅបាទអញ្ចឹងឥឡូវនេះយើងចូលមកដល់ជុំទី2ហើយវគ្គ
ពាក់កណ្ដាលផ្ដាច់ព្រាត់ដើម្បីប្រកួតដណ្ដើមនៅខ្សែក្រវ៉ាត់ 8-man tournament បាទប្រភេទទម្ងន់63គីឡូក្រាម500ខ្ញុំបាទក៏សូមប្រកល់ទូនទីជូនដល់គណៈកម្មការបច្ចេកទេសរៀបចំប្រកួតប្រដាល់គុណខ្មែរចាសសូមអរគុណជាបន្តនៅខ្ញុំសូមជម្រាបជូនអំពីសមាជិកភាពលោកអញ្ញាកដានឹងចែកក្រមគូអន្តរជាតិទី6ដែលជាគូប្រកួតវគ្គពាក់កណ្ដាលផ្ដាច់ព្រាត់អញ្ញាកដាលោកនូនភរមចែកក្រមទី1លោកសួងសវណ្ណថាចែកក្រមទី2លោកបឺតសំខាន់ចែកក្រមទី3លោកដួងបូរីចែកក្រមទី4លោកនិនវណ្ឌីនិងចែកក្រមទី5លោកអិនវិចិត្រសូមអញ្ជើញទៅកាន់ទីកន្លែងបាទអរគុណបានអញ្ចឹងឥឡូវនេះយើងចូលមកដល់ការប្រកួតរបស់យើងជាបន្តទៀតបាទនេះជាវត្តមានលោកកញ្ញាកដាលដែលជាអ្នកគ្រប់គ្រងការប្រកួតបាននៅលើសង្វៀនបាទអញ្ចឹងយ៉ាងណាមិញបាទពីកម្មវិធីរបស់យើងបាទនាំមកជូនដោយ Ganzberg បាទបងប្អូនដែលគ្រប់គ្រង Ganzberg នឹងមានព្រឹត្តិការណ៍ធំៗជាបន្តទៀតបាទដែលបានចាប់ដៃជាមួយនឹងស្ថានីយទូរទស្សន៍ Town Full HD TV បង្កើតនៅមហាព្រឹត្តិការណ៍បាទ Ganzberg World គុណខ្មែរទឹកដីខណ្ឌកំពូលរាជធានីភ្នំពេញនៅក្នុងថ្ងៃនេះផងដែរតោះបាទអញ្ចឹងឥឡូវយើងចូលមកដល់ការប្រកួតរបស់យើងជាបន្តទៀតបាទខ្ញុំបាទក៏សូមគោរពអញ្ជើញវត្តមានកីឡាករចូលមកកាន់សង្វៀនប្រកួតសាជាថ្មីបន្ទាប់ពីយកឈ្នះទៅលើគូប្រកួតនៅក្នុងជុំទី1កីឡាករមកពីប្រទេសអូស្ត្រាលីលោកស្រីនាងកញ្ញាជាទីមេត្រីសូមស្វាគមន៍ម្ដងទៀតវត្តមានកីឡាករសានីម៉ាវេPlease welcome our first semi-finalist. He was victorious against Nicolas Sanabria in the opening round. Hailing from Australia in the red corner, Sunny Moore! Hari ko kio mau pi Mongolia, but Adene. And now his opponent who booked his place in the semi-final with a win over China's Hong Yunlai. From the blue corner, hailing from Mongolia, but Erdene Namjilma! Kun Khmer តស៊ូស្វាគមន៍អ្នកខ្លាំងនំគ្រប់ទិសទីបាទអញ្ចឹងនេះគឺជាវត្តមានកីឡាកររបស់យើងទាំងពីររូបបាទបានងាយខ្លួនសាជាថ្មីបន្ទាប់ពីយកឈ្នះទៅលើគូប្រកួតនៅក្នុងជុំទី1បាទកីឡាករអូស្ត្រាលីយកឈ្នះកីឡាករពីអេស្ប៉ាញកីឡាករម៉ុងហ្គូលីយកឈ្នះលើកីឡាករពីសាធារណរដ្ឋប្រជាមានិតចិនឡើងមកកាន់វគ្គពាក់កណ្ដាលប្រៃព្រាត់ដើម្បីដណ្ដើមនៅខ្សែក្រវ៉ាត់ 8-man tournament ដែលនាំមកជូនដោយ Ganzberg ខ្ញុំបាទក៏សូមប្រកល់ទុនទីបន្តជូនដល់លោកកញ្ញាកដាលដែលជាអ្នកគ្រប់គ្រងការប្រកួតលើសង្វៀនលោកនួនភិរមបាទអញ្ចឹងឥឡូវនេះយើងចូលមកដល់បាទការប្រកួតបាទនៅក្នុងបាទជុំទី2បាទគេហៅថាវគ្គពាក់កណ្ដាលប្រាច់ព្រាត់បាទសម្រាប់កីឡាករបាទអូស្ត្រាលីបាទគាត់យកឈ្នះទៅលើបាទកីឡាករ Nicolas បាទកីឡាករអេស្ប៉ាញបាទនៅក្នុងបាទជុំទី1បាទសម្រាប់កីឡាករបាទ Belarus បាទយកឈ្នះបាទលើកីឡាករបាទជាស្រ័យបាទ Mongolia យកឈ្នះទៅលើកីឡាករចិនបាទ
Well, the action has flown by. We're already very much in the business end of this tournament. Now, I'll tell you, Bat Erdene Namjilma was marked as one of the favorites to take home all the marbles. But after that exceptional performance from Sunny Moore in the opening round, this should be a fascinating contest. He was very confident when I spoke to him earlier, and he said he fancied facing Mun Mekye in the finals and really liked his chances of achieving that. Making a name for himself here, the Australian. But Namjilma did not come to play around. He's so tough, the Mongolian. Both fighters landing big shots. That looked like a slip there from the Mongolian. It's a furious pace. Both these guys here for a good time, not here for a long time. Uses that kick to the face brilliantly, doesn't he, Sunny Moore? We saw that in his fight with Sanabria. Very easy on the eye. Seeing lots of star potential in the way he fights. So effective, isn't it? That high push kick to the face. But the Mongolian is very strong in the clinch. Able to score with a knee. Big right hand there from Sunny Moore. Got excellent boxing. He's been cracked with a big left though. The Mongolian landing with a crunching left hand. And another right on the chin. Namjilma going to the body. Sunny Moore looking to plant some elbows on the boat race. And he's able to slam the Mongolian to the floor. Outside leg kick. Got a very intense focused glare on him, the Mongolian. Less than a minute to go now in round one. Lovely elbow. Flicks out the push kick, then the jab. Sunny Moore has found his rhythm now. Uncorks the right hand. And those elbows are a thing of beauty, but he's been dropped. Bat Erdene scores the knockdown out of nowhere. A flash knockdown for the Mongolian. Big moment in this contest, ladies and gentlemen. Watch closely. A looping left hand, and another off the chin, the right left, then the knee. The Mongolian going to work, but Sunny Moore is tough. How's this going to go? Right left combo, and I love how he's able to stamp the knee like an exclamation point on the end of each combination. What a fascinating contest. What about that elbow?
from Sonny Moore. But those left hands told a story. It was the left hook from the Mongolian that dropped the Australian. He did not see that coming. It came as a shock. Very much a blink and you'll miss it scenario. This fight could go anywhere. How damaging was that knockdown? You'd certainly imagine that the Mongolian is up on the scorecards after that. Sonny Moore had some great moments. The elbow certainly standing out. How's it going to go? How do you call it at home? Ferocious stuff. High-paced action. Both these athletes in excellent condition. Really enjoy those elbow strikes. Spinning back fist attempt just missing for Sonny Moore. But Erdene has power behind those left-hand punches. He'll be looking to land another. That one is wide of the mark. Excellent technician, Sonny Moore. Good mix of technique and aggression. And there's the left hand finding a home on the chin of the Aussie. Moore goes with the low kick. He fakes a side kick from the Mongolian. Oh, what a right hand, right on the button. That was clean as a whistle. The openings will present themselves, ladies and gentlemen. Doubling up on the left hand there. There's Namjilma, the high kick off the head. And he smiles to himself, Sonny Moore. We have a real fight on our hands. 90 seconds to go in the second, a body kick for Namjilma. Plenty of power behind the low kick from Moore. There's a left hand counter. A wild spinning back fist attempt. Way off target. Stabbing middle kick from Namjilma. This has been a lot of fun. Spinning back fist lands that one. And he fancied one of his own, didn't he? Namjilma. That low kick. How much power did he get behind that? The hands are low from Namjilma. Is that fatigue? Overconfidence? Looks tired. The head kick. Sonny Moore clawing his way back into the fight. The middle kick. And the Mongolian cuts a different figure to what we saw earlier on in the fight. But he remains a huge threat. Incredible. Ten seconds to go in the second. Firing off the jab, the Aussie. Plants his foot in the face of his opponent. Round 3 will be pivotal. That round 2 was fascinating. Those high kicks,
from Sonny Moore. The right hand was clean, but then look at that for a double left hand jab and a spinning back fist. Both fighters had big moments in that fight. It's great to see the respect from these two because they're building a bit of a classic. Flurry of punches landing early in the third round for Nam Jilma. Letting his hands go, he looks rejuvenated. The man from Mongolia. What about that for a high kick though? Sonny Moore sweeping his opposite number in style. Those calf kicks have been thrown with a vengeance by the kid from Cairns. We could see a finish any moment. You really feel it in the air. Both these athletes, oh so dangerous. Sonny Moore looks laser focused. He'll know that that knockdown could be massive and that he'll need something big, a knockdown of his own, or better yet a finish. Aside from the knockdown, it's been fairly even. You might even give it the way of the Australian. So exciting to watch. The elbows, the jabs, the high kicks, the kicks. That high kick was brilliant. Then the push kick to the face. The judges will certainly enjoy those shots from the Queensland fighter. This has been a banger, guys. I hope you're enjoying at home. I certainly am here, ringside. Really enjoying those low kicks from the Australian. He's able to put so much behind them. He's got unbelievable cardio, I must say. But so too, Mongolian Bat Erdene, pure warrior. His hands very low though, he's very open right now. 40 seconds. Whoever makes it through will really have to rejuvenate. Both eyeing a place in the final. It's all to play for. Half a minute to go in the semi-final. What have you got here? All that training, all that heart, all that running. Now's the time. Body kick from Moore. The high kick is evaded. Bat Erdene letting go with his hands. It's a neat left hand counter and it will go to the scorecards. Beautiful work there from Sonny Moore. The high kick had his opponent stumbling backwards, but that left hand was right down the pipe. Another big overhand left from the southpaw. Some great highlights.
ពីម៉ុងហ្គូលីបាទធ្វើបានជ័យជួបអ្នកឡើងจากการជួបទី2បាទដើម្បីបន្ថែមនៅខ្សែក្រវ៉ាត់បាទ X-Men Tournament បាទពី Ganzberg បាទចឹងឥឡូវនេះបាទលោករីគីយើងដល់មើលមេឃាម្ដងហើយបាទបាទអញ្ចឹងគាត់អរគុណបាទសម្រាប់ការរាក់ទាក់បាទសម្រាប់ការស្រឡាញ់របស់បាទប្រជាពលរដ្ឋបាទកម្ពុជារបស់យើងបាទទៅលើកីឡាករគ្រប់រូបបាទអញ្ចឹង Ganzberg បាទលើកស្ទួយគុណខ្មែរឡើងដល់កម្រិតពិភពលោកបាទ Ganzberg បាទគឺបង្កើតនៅព្រឹត្តិការណ៍វាយជុកឡានផ្ទះវិឡាកំពង់វាសបាទមុនគេបាទក្នុងប្រទេសកម្ពុជារបស់យើងបាទ Ganzberg បាទឆ្ងាញ់លើពីស្រាបៀរធម្មតាបាទផឹក Ganzberg បានឆ្ងាញ់បាទអញ្ចឹងឥឡូវយើងចូលមកដល់ការប្រកួតបាទជាបន្តទៀតបាទដែលជាគូទី7បាទវគ្គពាក់កណ្ដាលប្រេចព្រាត់បាទសម្រាប់កីឡាករកម្ពុជារបស់យើងប៉ះជាមួយនឹងកីឡាករបាទកីឡាករមកពីបេឡារុសបាទខ្ញុំបាទក៏សូមប្រកល់ទូនទីជូនដល់គណៈកម្មការបច្ចេកទេសរៀបចំប្រកួតប្រដាល់គុណខ្មែរចាសសូមអរគុណជាបន្តនេះខ្ញុំសូមជម្រាបជូនអំពីសមាជិកលោកអញ្ញាកណ្ដាលចៅក្រមគូអន្តរជាតិទី7ដែលជាគូប្រកួតវគ្គពាក់កណ្ដាលផ្ដាច់ព្រាត់អញ្ញាកណ្ដាលលោកជាតាគៀចៅក្រមទី1លោកវងសិដ្ឋៃចៅក្រមទី2លោករឿនសរុនចៅក្រមទី3លោកម៉ាក់សាមឿនចៅក្រមទី4លោកលឹកចំណាប់និងចៅក្រមទី5លោកម៉ៃទីចន្ទថាសូមអញ្ជើញទៅកាន់ទីកន្លែងបាទអញ្ចឹងនេះជាវត្តមានបាទលោកអញ្ញាកណ្ដាលដែលជាអ្នកគ្រប់គ្រងការប្រកួតនៅលើសង្វៀននិងលោកចៅក្រមទាំង5រូបបាទដាក់បន្ទុកជូនដល់គូប្រកួតវគ្គពាក់កណ្ដាលប្រេចព្រាត់ដណ្ដើមនៅខ្សែក្រវ៉ាត់ X-Men Tournament បាទតោះឥឡូវសូមសួរបងប្អូនមួយបងប្អូនតើមេឃាឆ្លងផុតវគ្គនេះដែរឬក៏អត់បានកំប៉ុងមាសអត់អូខេតោះអរគុណខ្ញុំបាទក៏សូមគោរពអញ្ជើញវត្តមានកីឡាករចូលមកកាន់សង្វៀនប្រកួតកីឡាករមកពីក្លឹបអេភូថងកីឡានៃសមាគមកីឡាប្រដាល់កងយុទ្ធពលខេមរៈភូមិន្ទលោកស្រីនាងកញ្ញាជាទីមេត្រីសូមស្វាគមន៍វត្តមានកីឡាករនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាក៏ជា BA របស់ Ganzberg ស្វាគមន៍ម្ដងទៀតវត្តមានកីឡាករបង្គោលក្រហមមែនមេគី Ganzberg គុណខ្មែរ And now for our second semi-final. He overcame Russia's Vadim Sharanko in the first round. He is the man with his eyes on the Ganzberg golden can. Hailing from Cambodia, from the red corner, Man Mekia! បាទហើយបង្គោលខៀវជាកីឡាករមកពីបេឡារុសលោកលោកស្រីនាងកញ្ញាស្វាគមន៍បង្គោលខៀវយ៉ាគីម៉ូវី Ganzberg គុណខ្មែរ And now his opponent. He beat Morocco's Bilali in the opening round to book a place in the final four. Hailing from Belarus, from the blue corner, Mikhail Yakimovic. រៀបស្អីគុណខ្មែរបាទបងប្អូនបាទមិនបាច់បរិយាយក៏ដឹងដែរព្រោះតកង់ឡានមិញធ្លាក់ដោយសារគាត់បាទអញ្ចឹងចាំមើលថាមេឃាបាទយើងកង់ឡានក៏ទៅបាត់ហើយបាទនៅអ្នកជិះពីក្រោយបាទទៅមុខបន្តទៀតឬមួយក៏អញ្ចឹងណាបាទអញ្ចឹងចាំមើលថាកំប៉ុងមាសបាទរបស់ Ganzberg បាទកាន់តែគៀកមែនតើណាបាទសម្រាប់មើលមេឃាបាទដែលជាបាទគេហៅថាការលើកទឹកចិត្តសម្រាប់កីឡាករគុណខ្មែររបស់យើងបាទប្រកួតដណ្ដើមនៅខ្សែក្រវ៉ាត់ X-Men Tournament បាទខ្ញុំបាទក៏សូមប្រកល់ទូនទីបន្តតែម្ដងជូនដល់លោកអញ្ញាកណ្ដាលដែលជាអ្នកគ្រប់គ្រងការប្រកួតនៅលើសង្វៀនលោកជាតាំងគៀ
màជាមួយនឹងមេឃា Already, the tournament has thrown up a few surprises. Sanabria losing to the talented youngster from Australia. Jakimovic surprising Filali, who really fancied this showdown with Munmekia. He's been gunning for the Munmekia fight for some time, but Jakimovic was able to pull off the upset, and he finds himself in the semi-final. And what an upset it would be if he could do the business against the Cambodian. Putong there, the legend, the Muhammad Ali of Kun Khmer. His stable has some of the most exciting, talented fighters in the region. The likes of Tuntera, and of course his other son, Amarin Putong, who will be in action later on this evening. We certainly look forward to his clash with Uzbekistan's Ramazov. One thing to note at home, ladies and gentlemen, Bat Erdene looked to be visibly limping after that fight with Sonny Moore from all those calf kicks. So if Munmekia can get past the Belarusian, he will fancy his chances in the final, but that's a big if. Getting out of these fights unscathed back-to-back in one evening is a tall order. Slightly quieter start than we saw in the first fight from Munmekia, biding his time, but he's like a venomous snake, the way that he can strike venom at any moment. Stepping in with that jab to the body, Jakimovic. It's effective. Energy draining. Changing stances and eats a pair of body kicks. Jakimovic is able to combat that one, and another step-in jab to the body. Checks the kick. It's astute work from the man from Europe, using his push kick. And his coaches will like what they're seeing so far. Munmekia always dangerous. Clean body kicks landing for the Cambodian. And what about that calf kick? Powerful, deadly. Seems to be a clear strategy though from Jakimovic to continue working the body with those jabs. 1-2 to the body there. Stabbing the body with those toes. Those really put you off your rhythm, they sap your energy. Munmekia is able to fire off body kicks. It's a really fascinating strategic battle here. Jakimovic tries and fails to sweep the Cambodian, less than a minute to go in the first. The speed at which Munmekia fires off those body kicks is magical. Stabbing tick. Outside leg kick in return from Munmekia. 30 seconds left now. Again, this time it's a cross to the body. And how many shots to the midsection has Jakimovic been able to land? Those could pay dividends later on in the contest. Outside leg kick. It's the same story there. There's some redness starting to develop on the Belarusian's
thigh there. If you look, the left leg has taken some damage. The middle kicks from Mun Mekia were a recurring tactic, and stabbing push kicks from the Belarusian were part of his strategy. Air Putong barking instructions in Mun Mekia's corner, the mastermind behind the success of his two young stars, Mun Mekia and Air Amarin Putong, doing the family name justice. Yakimovic smells what would be a famous upset and many thousands of very upset Cambodians. Mun Mekia would still be the favorite to take this, but it's not looking like an easy task thus far. Stabbing push kicks from the Belarusian, using it like a jab. It's very effective indeed. Mun Mekia knows that he has a challenge ahead of him, and the referee is going to have a word with both of these guys and say, guys, action. It's not too often Mun Mekia is told to step it up in terms of output, but here we are. And I'd have to say the game plan has been effective. The body work from Yakimovic, doubling up on low kicks, Mun Mekia. And that's an area that we did point to. It looks awfully sore. He'll be limping surely tomorrow. It's a real war of attrition. You've got to be made of titanium to even set foot in this tournament. Oh, he's dropped him. The referee doesn't give a count. He just slipped, but he did catch him with a mean right hand. Big moment in the fight for Yakimovic. Shocking. The home crowd took a massive intake of breath. Mun Mekia has not looked quite as sharp in this one. And you have to give credit to Mikhail Yakimovic, 24 years old. 8-0-1 record, considerably less experience, but yet to taste defeat. Sorry, that's 9-0-1 after this evening's win in the opening round. Mun Mekia, that's more like it, letting the hands fly here. A little body shot in there, a stepping knee from the Cambodian. 30 seconds to go in the second. Dumps his opponent to the ground. Yakimovic with the right left. Big overhand attempt by Mun Mekia. And it's his turn to lie on the canvas.
at the end of round 2. Concerned faces here in Phnom Penh. Mun Mekia, the outside leg kick, got cracked with a left and then a right hand. No knockdown called. He bit back with a right of his own, then tried to step in with a knee. Didn't quite land for him. Was able to slip under the punch, and that overhand right, which served him so well in the opening fight, wasn't really there for him so far. But it's all for the taking in round 3. The pressure is on. The pressure makes diamonds, ladies and gentlemen. Remember that. This is where champions are made. Watch this space. Mun Mekia needs to step up and be counted. Needs to show what he's made of. Looking for the 70th win of his career here tonight. Forgive me, there's much more than that. It would be the 89th win of his career. Push kick from Jakimovic, the fake from Mun Mekia. Outside leg kick again from Mun Mekia, but the elbow from Jakimovic. He's just found it difficult to maintain the pace. Mun Mekia has not looked the same beast. Fatigue difficult to overcome in the tournament setting. The right hand from Jakimovic. The Belarusian is sensing a famous upset here. Mun Mekia, what can he do to stem the tide? 90 seconds to go, the crowd roaring him on, the middle kick. Every shot, the crowd is screaming, cheering their man, willing him to produce the magic they've seen so many times from him. He is the hero, he is the hometown legend, doubling up on the body kicks. A push kick from Jakimovic. Mun Mekia inching forward. Fires off a knee. Just less than a minute to go now. In the 3rd round of this semi-final of the Ganzberg World Kun Khmer 8-man tournament. Time slipping away. Mun Mekia cracks a left hand to the body. Time is of the essence. So frustrating for the home crowd. Jakimovic, a wry smile from him. Mun Mekia, a wild overhand attempt. Body kick lands. That's better. He needs more of it. Jakimovic ties him up. They're right here near the commentary booth. Seconds away from the bell. And he lands one more big shot, a side kick to the face. And that's it. Did he do enough? Or will it be a famous upset for Mikhail Jakimovic of Belarus?
Those knees in the clinch important, but what about that for an elbow? Mikhail Yakimovic. It's a close one. Big body shot, Menmukhia. Side kick. And then respect shared between these two warriors. What will it be? Can chung team bay đây thì việc phải bọt bà mình chạy chun rò phục mai bằng phôn đấy bà dừng phải bọt nơi cú ai bỏ chướng đây cho cú tị đọc này vềបន្តិចទៀតនេះដែរម្ដងបាទបាទក្រហមឬខៀវអូយកំប៉ុងមាសស្អាតដល់បងប្អូនអូយដល់លើនេះបាទមាសសុតបាទ កំប៉ុងមាសរបស់ Ganzberg ហូរមួយសិនមកតោះឥឡូវនេះវគ្គរំជើបរំជួលគឺជាវគ្គនេះហើយអ្នកឡើងទៅបន្តត្រូវប្រកួតដណ្ដើមខ្សែក្រវ៉ាត់នៅពេលបន្តិចទៀតតោះប្រកួតទុនទីបន្តជូនដល់គណៈកម្មការបច្ចេកទេសប្រកាសលទ្ធផលជាផ្លូវការចា៎ខ្ញុំសូមអរគុណបងកោក្រហមឈ្នះកីឡាករបងកោខៀវដោយពិន្ទុបាទអបអរសាទរកីឡាករនៃប្រទេសកម្ពុជាមិនមេគីបាទចឹងឥឡូវនេះអ្នកដែលត្រូវឡើងទៅកាន់ជុំទី2ជុំទី3បាទដែលជាវគ្គផ្ដាច់ព្រាត់បន្តទៀតនោះបាទគឺកីឡាករនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជារបស់យើងមើលមេឃាបាទត្រូវជួបជាមួយនឹងបាទកីឡាករបាទម៉ុងហ្គូលីណាបាទទៀតហើយបាទលោករាគីបាទប្រវត្តិសាស្ត្របាទនៅទឹកដីខណ្ឌកំពូលរាជធានីភ្នំពេញបាទកាលពីសម្បត្តិបានកំប៉ុងមាសបាទអញ្ចឹងឯងបាទជុំទី1ទី2ស្វាត់ស្វាញរហូតដល់ជុំទី3ចុងក្រោយម៉ុងហ្គូលីឡើងទៅជួបជាមួយនឹងពេជ្រសម្បត្តិឥឡូវនេះម៉ុងហ្គូលីនៅតែជាបេក្ខភាពឡើងទៅកាន់ជុំទី3បន្តទៀតបាទសម្រាប់រដូវកាលថ្មីនេះបាទនាំមកជូនដល់ Ganzberg បាទអរគុណទៅដល់បាទ Ganzberg បាទ Ganzberg លើកស្ទួយគុណខ្មែរឡើងដល់កម្រិតពិភពលោក Ganzberg ឆ្ងាញ់លើពីស្រាបៀរធម្មតាផឹក Ganzberg បានឆ្ងាញ់សូមអរគុណ idol ឆ្ងាញ់កប់ជាជាឡាស្លេ idol I confident សូមអរគុណទៅដល់ Boost Strong ឆ្ងាញ់រសជាតិដិតជ្រៅបាទចូលដល់ការប្រកួតបន្តខ្ញុំបាទក៏សូមប្រកួតទូនាទីជូនដល់គណៈកម្មការបច្ចេកទេសរៀបចំប្រកួតប្រដាល់គុណខ្មែរបាទសូមអរគុណច្រើនជាបន្តខ្ញុំបាទមានកិត្តិយសក៏សូមជម្រាបជូននៅលោកអាជ្ញាកណ្ដាលនិងចៅក្រមទាំង5រូបទៅកាន់ទីកន្លែងអាជ្ញាកណ្ដាលលោកអិនវិចិត្រចៅក្រមទី1លោកដួងបូរីចៅក្រមទី2លោកប៊ិតសំខាន់ចៅក្រមទី3លោកនុំរំចៅក្រមទី4លោកសួងសវណ្ណថានិងចៅក្រមទី5លោកនិនវ៉ាន់ឌីសូមអញ្ជើញទៅកាន់ទីកន្លែងបាទអញ្ចឹងនេះជាវត្តមានបាទលោកអ្នកកណ្ដាលដែលជាអ្នកគ្រប់គ្រងការប្រកួតបាទនៅលើសង្វៀនបាទគូមិត្តភាពអន្តរជាតិបាទកម្ពុជាបារាំងប្រភេទទម្ងន់60គីឡូក្រាមខ្ញុំបាទក៏សូមគោរពអញ្ជើញវត្តមានកីឡាករចូលមកកាន់សង្វៀនប្រកួតកីឡាករនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាមកពីក្លឹបមនុស្សរំភ្នំតូចគុណខ្មែរនៃសមាគមកីឡាប្រដាល់ខេត្តបន្ទាយមានជ័យលោកស្រីអ្នកកញ្ញាជាទីមេត្រីស្វាគមន៍វត្តមានកីឡាករនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាបង្គោលក្រហមមាសប៊ុនថេន Ganzberg គុណខ្មែរ Our eighth bout of the evening sees Kun Khmer action at 60 kilograms. Looking for revenge after losing a banger in their first fight. It's a Cambodian favorite from the red corner, Mies Bunten!
បាទហើយបង្គោលខៀវជាកីឡាករដែលមកពីបារាំងលោកលោកស្រីទីស្វាគមន៍បង្គោលខៀវម៉ាវី តំណែងជើងឯកមិនមែនរបស់ព្រីអធិរាជគុនខ្មែររំកើប្រតិពីមហិច្ឆតាធំធេងព្រៀបដូចគិរីសាច់ស្រស់ឈាមស្រស់សុខចិត្តពេលីរាងកាយស្រួលបដូរយកជ័យលំភីកងដៅច្បាស់លាស់ដោយសន្តិត្រី And his opponent hailing from France, fresh off that fantastic victory in the first meeting, looking to do the double. In the blue corner, Mevin! ចាឆ្លាក់ច្បាស់ដាំងនៅលើ បាទចឹងបើយើងនិយាយអំពីបាម៉ាវិនបាទកីឡាករបារាំងរូបនេះហើយបាទដែលធ្វើឲ្យប៊ុនថេនជូរចត់បំផុតបាទនឹងចឹងបាទចាំមើលលើកនេះប៊ុនថេនបន្តប្រវត្តិសាស្ត្រចាស់ឬមួយក៏បង្កើតប្រវត្តិសាស្ត្រថ្មីបាទសម្រាប់ការប្រកួតរបស់ខ្លួននៅលើសង្វៀនបាទ Ganzberg World គុនខ្មែរនៅក្នុងថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទក៏សូមប្រគល់ទូនទីបន្តជូនដល់លោកអញ្ញាកដាលបាទដែលជាអ្នកគ្រប់គ្រងការប្រកួតលោក N Vision បាទអញ្ចឹងឥឡូវនេះបាទយើងចូលមកដល់ការប្រកួតបាទគូបន្តទៀតបាទបញ្ជាក់ជូនទៅដល់ពុកម៉ែបងប្អូនដែរបាទគឺមើលមេឃាត្រូវប្រកួតបន្តិចទៀតបាទគូឯកបាទជាមួយនឹងកីឡាករម៉ុងហ្គូលីដណ្ដើមនៅខ្សែក្រវ៉ាត់បាត់ 8-man tournament បាទសម្រាប់រដូវកាលនេះគឺជារដូវកាលទី5ហើយបាទរដូវកាលទី1បាទធឿនធីរ៉ាបាទប្រកួតនៅទឹកដីខណ្ឌកំពូលរាជធានីភ្នំពេញបាទឈ្នះខ្សែក្រវ៉ាត់បាទ 8-man ទទួលបាននៅឡានបាទមួយគ្រឿងបាទពី Ganzberg បាទរដូវកាលទី2បាទធឿនធីរ៉ាឈ្នះនៅខ្សែក្រវ៉ាត់ 8-man បាទបាននៅផ្ទះវីឡាបាទមួយខ្នងបាទពី Ganzberg បាទរដូវកាលទី3បាទធឿនធីរ៉ារបូតកំប៉ុងមាសនៅទឹកដីខណ្ឌកំពូលរាជធានីភ្នំពេញនេះបាទគឺការប្រកួតបាទដណ្ដើមនៅខ្សែក្រវ៉ាត់ 8-man tournament សម្រាប់រដូវកាលទី4បាទ Ganzberg បាទក៏ដូចជាស្ថានីយទូរទស្សន៍ថោនបានរៀបចំនៅមហាព្រឹត្តិការណ៍បន្តទៀតបាទ 8-man ដណ្ដើមនៅកំប៉ុងមាសនេះបន្តទៀតគឺកបីព្រៃពេជ្រសម្បត្តិបាទគឺយកឈ្នះទៅលើកីឡាករម៉ុងហ្គូលីដណ្ដើមបាននៅខ្សែក្រវ៉ាត់ក៏ដូចជាកំប៉ុងមាសពី Ganzberg ចោះរាត្រីនេះតើការប្រកួតរវាងម៉ឺនមេឃាបាទហើយនឹងកីឡាករម៉ុងហ្គូលីអាចដណ្ដើមបានបាទកំប៉ុងមាសពី Ganzberg ដែរឬក៏យ៉ាងណាបាទអញ្ចឹងរងចាំទស្សនាទាំងអស់គ្នាដែលជាគូឯករបស់យើងបាទយើងមានគូអន្តរជាតិបាទ2គូបាទដើម្បីឲ្យកីឡាករបាទត្រៀមប្រកួតដណ្ដើមខ្សែក្រវ៉ាត់របស់យើងគាត់សម្រាប់បាទអញ្ចឹងគូនេះក៏ជាជំនួបសងសឹកដែរបាទមាសប៊ុនថេនជាមួយនឹងបាម៉ាវិនបាទកីឡាករបារាំងបាទលើកមុនបាម៉ាវិនយកជ័យជំនះទៅលើប៊ុនថេនបាទធ្វើឲ្យប៊ុនថេនជូរចត់មែនទែនបាទចូលកែងបករាប់ផងនៅលើសង្វៀនបាទលើកនេះប៊ុនថេនដាក់ចិត្តសងសឹកម៉ាវិនសាជាថ្មីតើបានសម្រេចឬមួយក៏បាទអាយ៉ាចាក់មួយជ្រឹបណែបាញ់មិនចូលបាទមានចាក់បាទបរៀមថ្លៃសThis should be super intriguing. A little bit of gamesmanship during the Kun Khmer. Mevin was feigning the act of firing arrows into his opponent and then stabbing him with a sword. But he did bow to him as a show of respect to wrap up the little showpiece. All adds to the show. And we do love a showman
across. He really lets those kicks fly with a serious pace to them. The Frenchman. Powerful too. Very confident approach, very composed. Very much allez les bleus from the blue corner. The referee though says, I've got no time for this. Let's get it on, lads. I love that middle kick from Mevin. It's savage. It's so ferocious, explosive. And he will accumulate points with it. What a deadly weapon. Outside right leg kick. He's able to switch stances. He's a great technician. 22-0, just 21 years old. The high kick, a warning shot. But that did come off the chin. Mevin, a tricky customer, jumping in and faking the knee, giving Mears Brunten plenty to think about in the opening round. Less than a minute to go, and he fires off the body kick with the left leg at the end of exchanges. It's just a single shot, but he fires it so quickly, it's very difficult to see. Got plenty behind that push kick to the face. If the fight continues like this, it will be a fairly straightforward night's work for Mevin, because you have to say he's not got out of third gear. Stabbing jab to the body. Switches up and goes to the face. That's what keeps your opponent guessing. High fight IQ being shown from the European in round one. Mevin launching middle kicks, firing them off like a cannon was the story of that round. The kick to the face was pretty nasty work as well. In terms of offense, Mears Brunten needs to step up proceedings as we head into round two. If he's out for revenge, he will need to dig a little deeper. And he does appear to be putting his foot on the pedal at the start of this second round. But as he moves in, he's getting whacked with those body kicks. Question mark kick, misses by a whisker. Going back to the fundamentals with the 1-2 and then the sweep. Mevin 11 in the house. Those will drain your energy.
Mears Bunten has a tall order ahead of him. Frenchman again cracking his opponent with the left body kick, doubling up with the right low kicks. And there's the showmanship that we've come to expect from the Frenchman. As it stands, he's outclassing the Cambodian. Not something that Mears Bunten has seen too many times in his career. 66, 6 and 4 is his record. Getting back fist. Stiff jab and a push kick to the face. Such a wily maneuver. 360 degrees punch from Mears Bunten. You usually bet that you're going to get some fun action from him. 1 minute to go in the second. Mevin hasn't let his hands fly on too many occasions, but he's been able to sweep the Cambodian almost at will. The kicks are what are paying dividends right now. A little intake of breath there from Mevin. Pings one off the head, and there's the punching action that the fans back home might be calling for. Showing good range of weapons, Mevin. And he's really been able to dominate Mears Bunten in those situations. 5 or 6 times we've seen the Cambodian floored in those exchanges. Swept to the ground. And that's the end of round 2. The body kick was caught. Mears Bunten was dumped to the ground. And I wonder if he ate an elbow to the liver there, spinning back elbow on the inside. Mears Bunten's team will be asking him to raise the level here. Mevin with a pair of body kicks to start the third. Mears Bunten answers with one of his own. But I've lost count of how many kicks to the body the Frenchman has landed on his opponent. Been so successful with it throughout the contest. And there it is again, solid right-hand counter, that's more like it. Mears Bunten. But the Frenchman is so adept at downloading the output of his opposite number. Very high fight IQ. 2 minutes to go in the fight now. Some gamesmanship happening, a little bit of goading. The Frenchman
is on the front foot. As the body kick, spinning back elbow attempt from Bunten. There's the jab, followed by the low kick. He put that together beautifully, did Mevin. Another body kick. Fires off another duo. A cartwheel kick. And that's how you can tell he's enjoying himself now. Mevin, the Frenchman, looking to march his way to another win over Amirs Bunten. The Cambodian will need something special here, needs to dig deep. What can he produce? The home crowd have large expectations. There's concern on the faces of Amirs Bunten's team. Less than a minute to go to salvage this one. Be very surprised if the judges have seen anything but a French victory. The right cross, and for the umpteenth time, Mevin is able to fire off a kick to the body. Outside low kick. It's a calf kick from Amirs Bunten, but the output has not been enough. It has to be said. Half a minute to go now. Time is slipping away. Mevin loving life inside the ring right now. Really been able to assert himself, and he's showboating. He knows. 10 seconds to go, spinning back kick. What have you got for me, says the Frenchman. And that's in the books. Mevin may well have won some new supporters here in Cambodia tonight. Bit of a disappointing showing from Amirs Bunten. The body kicks delivered the goods for Mevin throughout the fight. And the cartwheel kick was beautifully executed. Stunning work. Spinning back kick to the stomach. One of the better shots from Amirs Bunten. Bong Kun Khmer ឈ្នះគណៈករបង្គោលក្រហមដោយពិន្ទុ បាទបងគោលខៀវម៉ាវិនដែលជាទទួលបាននៅជ័យជំនះបាទលើមាសប៊ុនថេនដោយពិន្ទុបាទចឹងប៊ុនថេនសានេះគាត់ធ្វើបានល្អហើយតែយ៉ាងណាមិញម៉ាវិនគាត់នៅតែល្អក្រងជ័យជំនះលើមាសប៊ុនថេនដដែលបាទអរគុណបាទលោកស្រីនាងកញ្ញាជាទីមេត្រីបាទចាប់ពីកម្មវិធីរបស់យើងបាទឃើញហើយបាទយើងចូលមកដល់គូអំបញ្ញមិញនេះគឺជាគូទី8បាទគៀកមែនទេបងប្អូនតែ2គូទៀតទេធូប្រាក់នេះគូចុងក្រោយធូប្រាក់បាទអញ្ចឹងមកទាំង2ឥឡូវសុំប្អូនមុនបាទសុំប្អូនមុនបងបាទសុំប្អូនមុនអូខេគាត់សុំរូបថតមួយសិនបាទបាទអរគុណបាទអរគុណបាទអញ្ចឹងលោកស្រីនាងកញ្ញាជាទីមេត្រីយើងចូលដល់ការប្រកួតរបស់យើងបាទជាបន្តទៀតបាទអរគុណបាទទៅដល់បាទ Ganzberg បាទ Ganzberg ឆ្ងាញ់លើពីស្រាបៀរធម្មតាបាទ Ganzberg បាទ Ganzberg បានឆ្ងាញ់អរគុណ idol ឆ្ងាញ់កប់ជាជាអានសលេ idol I confident អរគុណទៅដល់ Boost Strong ឆ្ងាញ់រសជាតិដិតជ្រៅបាទចាំពីកម្មវិធីបាទនៅក្នុងថ្ងៃនេះបាទនាំមកជូនដោយ Ganzberg ការប្រកួតដណ្ដើមខ្សែក្រវ៉ាត់បាទ 8 tournament កាន់តែគៀកមែនតែនហើយបាទគឺគូទី10បាទអញ្ចឹងឥឡូវនេះយើងចូលមកដល់បាទគូទី9ប្រភេទទម្ងន់65គីឡូក្រាមខ្ញុំបាទក៏សូមប្រកួតទូនាទីជូនដល់គណៈកម្មការបច្ចេកទេសរៀបចំប្រកួតប្រដាល់គុណខ្មែរ ចាសសូមអរគុណជាបន្តនេះខ្ញុំសូមជម្រាបជូនអំពីសមាជិកភាព
លោកអញ្ញាកដានឹងចែកក្រមគូអន្តរជាតិទី9អញ្ញាកដាលោកបឺតសំខាន់ចែកក្រមទី1លោកជាតាគាចែកក្រមទី2លោកលឹកចំណាប់ចែកក្រមទី3លោករឿនសរុនចែកក្រមទី4លោកម៉ៃទីចន្ទថានិងចែកក្រមទី5លោកវងស៊ីថៃសូមអញ្ជើញទៅកាន់ទីកន្លែងបានជានេះជាវត្តមានលោកអញ្ញាកណ្ដាលដែលជាអ្នកគ្រប់គ្រងការប្រកួតនៅលើសង្វៀននៃលោកចក្រមទាំង5រូបដាក់បន្ទុកជូនគូប្រកួតមិត្តភាពអន្តរជាតិប្រភេទទម្ងន់65គីឡូក្រាមកម្ពុជាអ៊ូបេគីស្ថានខ្ញុំបាទក៏សូមគោរពអញ្ជើញវត្តមានកីឡាករចូលមកកាន់សង្វៀនប្រកួតកីឡាករមកពីក្លឹបអេភូថងកីឡានៃសមាគមកីឡាប្រដាល់កងយុទ្ធពលខេមរៈភូមិន្ទលោកស្រីអ្នកកញ្ញាជាទីមន្ត្រីសូមស្វាគមន៍វត្តមានកីឡាករនៃប្រទេសជាតិកម្ពុជា BA របស់ Ganzberg Amrin Puto Ganzberg Kun Khmerចំបាំងកំឡុងរាជសីអំណាចខ្លាក្រៃបញ្ចេញតែជាតតាំងប្រយុទ្ធជោគជ័យមួមុតមិនស្លាប់ស្មារតីដើម្បី Introducing Cambodia's own, the superstar, the magic man from the red corner, Amrin Puto សាច់ស្រស់ឈាមស្រស់សុខចិត្តពេលីរាងកាយស្រួលបដូរយកជ័យលំភីកលដៅច្បាស់លាស់ដោយសន្តិត្រីប្រឹងត្រូវតែប្រឹងកម្លាំងឲ្យដល់សឹងឈរលើសេវាទុកចំហត្រៀមលំនឹងរៀបចំក្បួនវិយុទ្ធយុទ្ធសាស្ត្រប្រឹងសម្លឹងកាពីវាសម្រាប់អាចចិត្តកាត់ហៅរំពឹងខំទៅខំឈ្នះទៅឈ្នះសិល្បៈគុនខ្មែរបាទរីឯបកគោខៀវជាកីឡាករនៅមកពីអ៊ូបេគីស្ថាន Ramazan Ganzberg Kun Khmer and his opponent hailing from Uzbekistan, 19 years old and with an undefeated 5-0 record. From the blue corner, Ramazan! មួមុតមិនស្លាប់ស្មារតីដើម្បីកូនខ្មែរបាទអូគាត់អត់ឲ្យញឹមហ្មងបាទអូខេបាទអ្នកលេងមុខសេតទី2មុខសេតទី2បាទអញ្ចឹងថាចម្រើនគុណខ្មែរទៅមុខសេតគាត់នេះសេតដែរបាទអញ្ចឹងវិលមកវិញហើយបាទអរគុណបាទអញ្ចឹងឥឡូវនេះលោកកញ្ញាកណ្ដាលក៏ពិនិត្យទៅលើបច្ចេកទេសនៃការរៀបចំខ្លួនរួចរាល់បាទសម្រាប់ការប្រកួតមិត្តភាពអន្តរជាតិបាទប្រភេទទម្ងន់65គីឡូក្រាមបាទគូបន្ទាប់នេះបាទគូក្រោយជាគូឯកបាទប្រកួតដណ្ដើមខ្សែក្រវ៉ាត់គឺម៉ឺនមីគីជាមួយនឹងកីឡាករម៉ុងហ្គូលីមិនទេមិនដើមខ្សែក្រវ៉ាត់ទេកំប៉ុងមាសបាទកំប៉ុងមាសបាទជារង្វាន់បាទពី Ganzberg ជូនទៅដល់បាទកីឡាករកម្ពុជារបស់យើងដែលទទួលបានជ័យជំនះបាទអរគុណប្រកួតទុនទីជូនដល់លោកកញ្ញាកណ្ដាលដែលជាអ្នកគ្រប់គ្រងការប្រកួតលោកបឺតសំខាន់បាទប្រវត្តិរូបសង្ខេបរបស់បាទកីឡាករទាំងពីរបង្គោលក្រហមអេអមរិនពូថងអាយុ20ឆ្នាំ1.85 ចុំ21.85បាត់ហើយ
ហើយទាំងងំអាយុ100កម្ពស់ម៉ាននោះបាទគីឡូ65ស្រុកកំណើតភូមិនាងកុកបាទឃុំបាក់ខ្លងស្រុកមណ្ឌលសីមាខេត្តកោះកុងប្រកួតបាន80ដងឈ្នះ75ចាញ់2ស្មើ3ផ្ដួល45បាទចុងក្រោយជាមួយឧបេគីស្ថានឈ្នះសន្លប់បាទថ្វាយបង្គំគ្រូអន្ត្រីសម្ដែងរិទ្ធលោកគ្រូបង្វឹកលោកគ្រូអេពូថងកៃលីបាទអេពូថងវឹកហាត់នៅក្នុងក្លឹបអេពូថងកៃឡារ៉ារ៉ាម៉ាហ្សូអាយុ19 1.75 ម៉ែត្របាទគីឡូដូចគ្នាទេបាទ professional fight របស់គាត់វាយបាន5ដងឈ្នះទាំង5មិនដែលចាញ់ទេហើយផ្ដួល2ដងចឹងឃើញគាត់ប្រកួតតិចណាឧបេគីស្ថានបាទប្លែកឧបេគីស្ថានបាទគ្រូថេនសលឹងបាទគាត់ប្រមូលឧបេគីស្ថានដាក់ក្លឹបគាត់ទាំងអស់គ្រូថេនបាទ Ramazan, they call him the Tiger, straight into the lion's den to face the superstar, Amarin Putong. Certainly got the minerals to step in for a test like this. 66 kilo contest, 3 3-minute rounds of Kun Khmer action. Certainly a difference in experience between these two combatants. Amarin Putong, 75 wins, 2 losses and 3 draws. Him and his brother, so beloved here in Cambodia. They both have that star power. Both born entertainers. Mun Mekia has scraped his way through to the final, and he'll be in action for a remarkable 3rd time this evening after this in the big showpiece finale as he guns for the Ganzberg Golden Can. But here we are. Ramazan starting lively. Amarin on the back foot. But it's a lovely body kick. He's so slick the way he throws those. And that was low. Slightly peeved at that one was Amarin. Amarin so rangy, digs the body kick into the midsection. Such a difficult physique and prospect. Slick jab from Ramazan. Gets a shrug after that right middle kick. Says, I'm not bothered, I'm not hurt, but you never really know, do you? Good disguise on that high kick from Ramazan, the Tiger. Patient so far from Amarin, but he's able to step things up in a flash. Nice 1-2-3 combination, the right hand landed flush. It's going to be no cakewalk here for the Cambodian. Ramazan looking to make a name for himself. But those body kicks will certainly cause pain and worry in any adversary. And Amarin looking to download the style of his opposite number. Amarin biding his time and then uncorking a head kick. Another shrug from Ramazan, but I'm not sure that surely would have had an effect. Amarin so explosive with those single strikes. Referee calls for a bit more action. Spinning back fist narrowly misses. Another body kick, such a crucial shot for Amarin. 45 seconds left to go in the first round here. Just throwing out the jab to give Ramazan something to think about. It's more of a distraction tactic. The referee wants a little bit more output from both these fighters. A flurry coming in and a high kick from Amarin Putong. That is more like it. That's the kind of deadly weapon we're used to seeing from him.
High kick blocked. Left hand to the body finds a home though. Ramazan, explosive, putting volume on the Cambodian. And that's the end of round one. It was a tactical opening stanza. The body kicks were an important shot for Amarin, but the right hand over the top came flying from Ramazan the Tiger. He was a bit wild with his punches. He's got that exuberance of youth, just 19 years old and undefeated. Confidence is flowing. He'll believe in himself that he could cause a famous upset here. What kind of a pace might we see from Amarin Putong in round two? Has he been able to download the style? Ramazan is all gas, no brakes at the start of the second. Another flurry of punches comes flying in from the Uzbek. Then a low kick, just to keep Amarin guessing. The high kick misses for the Cambodian. Little feints coming from that lead jab. And he gets on the inside. That flurry, that barrage of punches, and he doesn't mind if some of them miss. Good aggression from the Uzbek. Quite a tough test so far for Amarin Putong. Solid tick. The crowd starting to get a little bit lively. They're liking that. The knee to the body. Some dominance being shown in the clinch by Amarin. Both these gentlemen exchanging kicks to the body. Stepping in with the cross to the midsection of Amarin. Putong is on the sideline and he's calling for elbows. It's not a shot we've seen so far from the young star. And here's an opportunity. This gives his opponent a shove. The crowd baying for blood here in Cambodia. That's more like it. Amarin Putong letting his hands go. Big knee from Amarin, and another, and another. He drops him. Lovely stuff. The Tiger from Uzbekistan is in trouble. His mouthpiece falls ominously to the ground. We're going to need to give that a rinse. A quick wash and it's back in. And we are back at it in round two, but there's less than a minute to go. Amarin can smell blood in the water. Good head movement, and there's the knee. The knee's been money in the bank. And why wouldn't you keep at it? Just keep firing that knee whenever it's there. He really hurt the Uzbek with that shot. He fakes the knee, goes with the jab. Trickery, wizardry. The crowd loving every moment. Firing knees, Amarin Putong! It's another knockdown. Ramazan left questioning his life choices at this point. The tide has shifted, and that
is all she wrote. And Amarin Pouton goes to work. Firing explosive knees for fun. A packed crowd in Phnom Penh here in their thousands. The overhand left there from Ramazan, but then came the knees. Like a tidal wave. Bang, bang. Overwhelming, swelling, drowning. It was too much for the Uzbek to handle. The pressure, the power, the precision of the Cambodian Kun Khmer superstar does the business in front of the home crowd. បាទមុនវាយសេតក្រោយវាយរឹតតែសេតបាទធ្វើម៉េចកីឡាគឺបែបនេះឯងតែគាត់ប្រកួតអស់លទ្ធភាពអស់សមត្ថភាពបាទបាទអូខេបាទគាត់បាទកីឡានាំមកនៅមិត្តភាពគាត់ថាល្អអាមរិនបាទចូលអត់ល្អមិនបាទពួកវាយមិញបាទរាប់លោកយ៉ាងណាបញ្ឈប់ហើយបាទអរគុណតោះប្រកួតទុនទីបន្តជូនដល់លោកយ៉ាងណាដែលជាអ្នកគ្រប់គ្រងការប្រកួតក៏ដូចជាគណៈកម្មការបច្ចេកទេសរបស់យើងប្រកាសលទ្ធផលជាផ្លូវការចាសសូមអរគុណបង្គោលក្រហមឈ្នះគណៈករបង្គោលខៀវដោយគណៈករបង្គោលខៀវស្លាប់ក្នុងទឹកទី2បាទអបអរសាទរកីឡាករនៃប្រទេសជាតិកម្ពុជាអេអាមរីនពូថអូខេភ្លេងមកសុំតិចអូខេភ្លេងសុំតិច Assalomu alaykum Kamboja. Mana shu jangni bizga tashkillashtirib bergan Sherzod Aliqulovga kattakon rahmat. Bir gapni aytaman, men uchun mana shu jangimga Vesigonkaga yordam bergan ustozlarimga, men uchun duo qilib turgan, mening yutishimga ishongan ota-onamga, xalqimga juda katta rahmat. Alloh rozi bo'lsin, meni kechiringlar. Babon sedap ban deh. Sedap banតែយើងអត់ដឹងបកថាម៉េចថាម៉េចបើភាសារបស់គាត់បើយ៉ាងណាក៏យើងសប្បាយចិត្តបាទសម្រាប់ការប្រកួតរបស់គាត់គាត់ធ្វើអស់ពីលទ្ធភាពអស់ពីសមត្ថភាពរបស់គាត់ដែរបាទអូខេបងប្អូនអ្វីដែលបងប្អូនទន្ទឹងរង់ចាំបានមកដល់ហើយតោះឥឡូវសូមសំឡេងខ្លាំងៗទាំងអស់គ្នាមួយទៀតបាទបាទចាំមើលថាកំប៉ុងមៀរបូតឬមួយក៏យើងជាអ្នកយកបាទអរគុណបាទត្រង់ម្ចាស់ឧបត្ថម្ភធំពីកម្មវិធីរបស់យើងបាទ Ganzberg បាទ Ganzberg លើកស្ទួយគុណខ្មែរឡើងដល់កម្រិតពិភពលោកបាទ Ganzberg បង្កើតព្រឹត្តិការណ៍វាយជោគឡានផ្ទះវិឡាក៏ដូចជាកំប៉ុងមៀ Ganzberg ឆ្ងាញ់លើពីស្រាបៀរធម្មតាផឹក Ganzberg បានឆ្ងាញ់សូមអរគុណ Idol ឆ្ងាញ់កប់ជាជាឡើងស្លេ Idol I confident អរគុណទៅដល់ Boost Strong ឆ្ងាញ់រសជាតិដិតជ្រៅបាទចូលដល់ការប្រកួតរបស់យើងដែលជាគូឯកប្រកួតដណ្ដើមខ្សែក្រវ៉ាត់ 8-man tournament បាទរវាងកីឡាករនៃប្រទេសជាតិកម្ពុជារបស់យើងនិងកីឡាករម៉ុងហ្គូលីខ្ញុំបាទក៏សូមប្រកួតទុនទីជូនដល់គណៈកម្មការបច្ចេកទេសរៀបចំប្រកួតប្រដាល់គុណខ្មែរចាសសូមអរគុណជាបន្តនេះខ្ញុំសូមជម្រាបជូនអំពីសមាជិកភាពលោកអញ្ញាកដានឹងចែកក្រមគូអន្តរជាតិទី10ដែលជាគូប្រកួតដណ្ដើមខ្សែក្រវ៉ាត់វគ្គផ្ដាច់ព្រាត់អញ្ញាកដាលោកលឹកចំណាប់ចែកក្រមទី1លោកម៉ាក់សមឿនចែកក្រមទី2លោកនិនវ៉ាន់ឌីចែកក្រមទី3លោកនួនភីរំចែកក្រមទី4លោកឌួងបរិយនិងចែកក្រមទី5លោកសួងសវណ្ណថាសូមអញ្ជើញទៅកាន់ទីកន្លែងបានជនិជវត្តមានលោកអញ្ញាកដាលដែលជាអ្នកគ្រប់គ្រងការប្រកួតនៅលើសង្វៀនបាទសម្រាប់ការប្រកួតដណ្ដើមនៅខ្សែក្រវ៉ាត់វគ្គផ្ដាច់ព្រាត់ប្រភេទទម្ងន់63គីឡូក្រាម500ខ្ញុំបាទក៏សូមគោរពអញ្ជើញវត្តមានកីឡាករចូលមកកាន់សង្វៀនប្រកួតសាជាថ្មី
បន្ទាប់ពីយកឈ្នះទៅលើគូប្រកួត2ជុំកន្លងទៅនៃការប្រកួត 8-man tournament វត្តមានកីឡាករនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាមកពីក្លឹមអេពូថងកីឡានៃសមាគមកីឡាប្រដាល់កងយុទ្ធពលខេមរៈភូមិន្ទលោកលោកស្រីអ្នកកញ្ញាជាទីមេត្រីស្វាគមន៍វត្តមានកីឡាករកម្ពុជារបស់ជាម្ដងទៀតមែនមេគីAnd now for the final of the Ganzberg World Kun Khmer 8-man tournament. From Cambodia, the star, the showman. He has his eyes on that Ganzberg golden can. Please welcome from the red corner, Man! Mari ai bang Kun Khmer ជាកីឡាករដែលមកពីម៉ុងហ្គូលីបាទអេដេណេ Ganzberg គុនខ្មែរ And from the blue corner, battling his way to the finals, hailing from Mongolia,បានជុំទី3ដែលជាវគ្គផ្ដាច់ព្រាត់ដណ្ដើមនៅខ្សែក្រវ៉ាត់ 8-man tournament បាទនាំមកជូនដោយ Ganzberg ទឹកដីខណ្ឌកំពូលរាជធានីភ្នំពេញបាទផ្សាយផ្ទាល់តាមកញ្ចក់ទូរទស្សន៍ Town Full HD TV តើបងប្អូនបាទកំប៉ុងមាសរបស់ Ganzberg បាទមើលមិនគេយកបានអូនបាទសូមសម្លេងហូរខ្លាំងមួយទៀតឲ្យ Ganzberg បាទប្រកូលទុនទីបន្តជូនដល់លោកកញ្ញាកណ្ដាលដែលជាអ្នកគ្រប់គ្រងការប្រកួតនៅលើសង្វៀនលោកលឹកចំណាំ បាទមកដល់បាគូបវគ្គផ្ដាច់ព្រាត់បាទដណ្ដើមនៅខ្សែក្រវ៉ាត់បាទ 8-man tournament ហើយបាទនៅកំប៉ុងមាសបងប្អូននៅលើ LED បាទនៅលើរិចរបស់ជើងនេះកំពុងតែរំលេចបាទកំប៉ុងមាសរបស់ Ganzberg អូបាទមាសសុតនេះបាទចាំមើលថាមេឃាបាទអាចយកបានឬមួយក៏យ៉ាងណាបាទអញ្ចឹងអ្វីដែលបាទសំខាន់បាទទម្រាំតែឡើងមកដល់ជុំទី3នេះបាទអ្នកទាំងពីរគឺត្រូវឆ្លងកាត់2ជុំហើយបាទនៅក្នុងថ្ងៃតែមួយនេះបាទសម្រាប់ម៉ុងហ្គូលីត្រូវយកឈ្នះកីឡាករចិននៅជុំទី1ឡើងមកកាន់ជុំទី2បាទជុំទី2ជួបជាមួយនឹងបាទកីឡាករអូស្ត្រាលីទម្លាក់អូស្ត្រាលីនៅក្នុងជុំទី2ទៀតឡើងមកកាន់វគ្គផ្ដាច់ព្រាត់រីឯមើលមេឃាបាទយកឈ្នះបាទលើកីឡាករបាទមានបាទកីឡាកររុស្ស៊ីបាទនៅក្នុងជុំទី1បាទសម្រាប់ជុំទី2បាទមើលមេឃាបាទទម្លាក់បាទកីឡាករបេឡារុសបាទមួយរូបទៀតបាទដែលឡើងមកកាន់ជុំទី3 What a fascinating contest this promises to be. Something that we noticed a little bit earlier on. The Mongolian was limping slightly,
as he left the semi-final. That's to be expected. Both these warriors have battled their way to be standing still in the final two. Glory awaits. It's one heck of an achievement even being here. 3 fights in one evening is an unbelievable feat. Just imagine the heart, the cardio, the resilience required to get yourself to this stage. I can tell you it's an absolutely packed crowd here in Phnom Penh. Most are on their feet. They are here in their thousands, in their legions to support their man. Mun Mekia had a tough old time in the semi-final. It was not straightforward for him. It was a very close run thing against the Belarusian Yakimovic. But he was able to get the job done, show his class. There is a level of strategy involved when you're fighting thrice in one night. But here we go. Bat Erdene, the Mongolian in the blue. Mun Mekia in the red corner. The fan favorite, the jewel in the crown. Establishing the jab and that middle kick. Matt Erdene missing with the roundhouse. It's an aura of class about Mun Mekia, and he's knocked him down with a knee. The crowd goes bananas. And the fight continues. A big shot, how important will that be? And that leg that we mentioned has taken some serious damage in the lead up to this final. Can he recover? Can he even stand? The count continues. The crowd awaits. It's victory. It's glory. Cambodia's main man. The Kun Khmer star has done it. And he's done it with a finish. He's done it with a stoppage. He's done it in style. He climbs the ropes. He greets the fans. He adds another highlight to the reel. Mun Mekia, ever the showman, fires off a brutal low kick. Check out the highlights. That knee started it off, and from there he could sense an opening. Fires off a right low kick. David Beckham would have been proud of that one. A huge swing a la Rory McIlroy. And then a huge adrenaline dump as it all sinks in. Pure euphoria. What a moment in the storied career of the Kun Khmer star, Mun Mekia. He takes his partner in his arms and soaks in the moment. He's adorned in cameras and flashing lights. It's a special piece of history. Bạn ở Kun, bạn tỏ, bạn chẳng ở lời ní, bà dương nơi xóa bà cả lát tập hall, cái đôi chia bị thị bầm pẹn nơi sai cầu át, bà chun đo mà chạc sai cầu ăn, bà. Ở Kun,ខ្ញុំបានក៏សូមប្រគល់ទុនទីជូនដល់គណៈកម្មការបច្ចេកទេសប្រកាសលទ្ធផលជាផ្លូវការ ចា៎អ្នកខ្ញុំសូមអរគុណសូមអបអរសាទរគណៈកបង្គោលក្រហមមិនមេឃា បាទអបអរសាទរគណៈកម្មនៃប្រទេសជាតិកម្ពុជាមិនមេឃាមកចាក់ខ្សែក្រវ៉ាត់ 8-man tournament រដូវកាលទី 5 បាទខ្ញុំបាទក៏សូមគោរពអញ្ជើញវត្តមានគណៈអធិបតីដែលលោកអញ្ជើញជាកិត្តិយសបាននៅក្នុងថ្ងៃនេះទស្សនាការប្រកួតដើម្បីធ្វើពិធីបំពាក់នៅខ្សែក្រវ៉ាត់ជូនដល់កីឡាករដែលជាម្ចាស់ជ័យលាភីនៅក្នុងថ្ងៃនេះបាទគោរពអញ្ជើញវត្តមានអាដាមវ៉ាសុធាដែលជាស្វាមីលោកជំទាវអង្គញាជូបមានអគ្គនាយិកាគុនមុនថនក្រុម
បាទគ្រប់អញ្ជើញបាទ Mr. Brown ដែលជា Broom Master របស់ Ganzberg បាទគ្រប់អញ្ជើញវត្តមានបាទលោក Tommy Kim ដែលជាប្រធាន IPCC នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាបាទគ្រប់អញ្ជើញបាទដំណិលកដោដែលជាអនុប្រធានសហព័ន្ធកីឡាបដាល់គុនខ្មែរបាទអញ្ជើញជាកិត្តិយសធ្វើពិធីបំពាក់ខ្សែក្រវ៉ាត់បាទជូនដល់កីឡាករនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជារបស់យើងម៉ឺនមេឃាបាទម្ចាស់ខ្សែក្រវ៉ាត់ X-Men Tournament សម្រាប់រដូវកាលទី5បាទដែលនាំមកជូនដោយ Ganzberg បាទរួមជាមួយនឹងកំប៉ុងមាសបាទរបស់ Ganzberg អូហូយបាទថ្ងៃនេះបាទលោកគ្រូអេពូថងនិងអ្នកគ្រូគាត់ធ្វើបានហើយបាទយើងសូមបាទខាងសាករីរបស់ជើងបាទយកនៅខ្សែក្រវ៉ាត់បាទសូមខ្សែក្រវ៉ាត់ចောင်းក្បួនដំរាជាចលនាខ្មែរមិនបដូរចឹងនេះគឺជាខ្សែក្រវ៉ាត់ X-Men Tournament អាដាមវ៉ាសុធាលោក Tommy Kim ក៏ដូចជា Mr. Broom Master របស់ Ganzberg រួមជាមួយនឹងអាដាម Nel កដោដែលជាអនុប្រធានសហព័ន្ធកីឡាបដាល់គុនខ្មែរបំពាក់រួមគ្នាបាទមិនដែរខ្សែក្រវ៉ាត់ហ្នឹងគុណភាពនៅបាទគុណភាពពិតបាទ3ជុំបាទតម្រាំតែទទួលបានបាទជាមួយនឹងខ្សែក្រវ៉ាត់បាទ Mr. Brown បាទជា Broom Master របស់ Ganzberg លោកបំពាក់ខ្សែក្រវ៉ាត់បំពាក់កម្រងផ្កាបាទជូនដល់បាទម្ចាស់ជលីភីបាទសូមរូបថតអនុស្សាវរីយ៍នឹងចំបាំងកំឡុងរាជសីអំណាចខ្លាំងខ្លាក្រៃបញ្ចេញតែជាតតាំងប្រយុទ្ធបាទអរគុណបាទសូមស្លាករង្វាន់មួយទៀតបាទកំប៉ុងមាសបាទកំប៉ុងមាសរបស់ Ganzberg មួយទៀតអបអរសាទរដល់មែនមេឃាហើយ Ganzberg គុំបាទឥឡូវបើកមើលសិនបាទមេឃាបើកមើលបាទបើកមកហើយមាសសុតណាបាទMr. Brown បាទលោកជួយហើយបាទ 1 2 3បាទអបអរសាទរដល់ទៀតដល់មើលមេឃារៀបចំក្បួនប្រយុទ្ធយុទ្ធសាស្ត្រប្រសម្លឹងកាពីសម្រាប់ចិត្តកិនហើយនេះហើយបាទជាកំប៉ុងមាសបាទរបស់បាទ Ganzberg បាទផ្ដល់ជូនបាទដល់បាទមើលមេឃាដែលជាការលើកទឹកចិត្តម្ចាស់បាទខ្សែក្រវ៉ាត់ X-Men Tournament បាទអញ្ចឹងមេឃាសូមរូបថតបាទជាមួយនឹងបាទកំប៉ុងមាសក៏ដូចជាបាទខ្សែក្រវ៉ាត់របស់យើងមួយទៀតបាទ Ganzberg គុនខ្មែរបាទសូមអបអរសាទរម្ដងទៀតដល់មែនមេឃាបាទអរគុណវត្តមានគណៈធិបតីដែលលោកអញ្ជើញជាកិត្តិយសធ្វើពិធីបំពាក់នៅខ្សែក្រវ៉ាត់ជូនដល់កីឡាកររបស់យើងដែលជាម្ចាស់ជលពីនៅក្នុងថ្ងៃនេះផងដែរជាពីកម្មវិធី Ganzberg បាទវល់គុនខ្មែរក៏បានមកដល់ទីបញ្ចប់ហើយដែរបាទជួបគ្នានៅក្នុងឱកាសក្រោយទៀតបាទគណៈពេលនេះសូមអរគុណគ្រប់លាស្អីគុនខ្មែរហើយ Ganzberg គុនខ្មែរតស៊ូស្វាគមន៍អ្នកខ្លាំងនំគ្រប់ទិសទីតំណែងជើងឯងមិនមែនរបស់ព្រីអធិរាជគុនខ្មែររំកើប្រតិពីមហិច្ឆតាធំធេងព្រៀបដូចគិរីសាច់ស្រស់ឈាមស្រស់សុខចិត្តពេលីរាងកាយស្រួលបដូរយកជ័យលភីកងដៅច្បាស់លាស់ដោយសន្តិត្រីប្រឹងត្រូវតែប្រឹងកម្លាំងឲ្យដូចសឹងឈោលើសេវាទុកចំហត្រៀមលំនឹងរៀបចំក្បួនប្រយុទ្ធយុទ្ធសាស្ត្រប្រឹងសម្លឹងកាពីវាសម្រាប់អាចចិត្តកិនហើយរំពឹងខំទៅខំឈ្នះសិល្បៈគុនខ្មែរដូចកាយកំពុងទីរះចាំងជារស្មីបារមីដូចជាព្រះមូលដងលូនតារក្សាប្រវត្តិសាស្ត្រចាឆ្លាក់ច្បាស់ដាំងនៅលើផ្ទាំងសិលា